Talofa lava Aotearoa, ua tatalaina nei le auaunaga a Eveni mo au faatauga i Aukilani i Niu Sila. Numera 1 John Coulter Drive i le Auckland Airport Shopping Centre. Tafatafa tonu lava le warehouse ma le Countdown. Lau fale ufu lauiloa le Eveni, Auckland Airport Shopping Centre. Afia maua sosa Omega Car Ia na lou igoa Omega Car Savale taugofie Omega Car Vili mai loa i le Omega Car. Omega Cars, 200 Cavendish Drive i Manukau, po o le telefoni o 927 5812. Susu mai Manukau nei Omega Cars Uma loa le kesi le Omega Cars. Afai o lo o saili se aoga amata mo lou alo, aua loa e te toe popole, o le Galaxy Childcare e tele ona lālā i Aukilani i Saute. E toatele faiaoga agavaa o le a aoina le fanau e i ai aiaiga faapitoa pe a lesitala lou alo. 30 itulā, free. Avanoa le van a le aoga mo femalagaaiga a le fanau, free. Maua meaai a le fanau, free. E i ai aiaiga faapitoa mo nisi faamatalaga, faafesootai le 021 083 27 297. Usi mai a lau faafofoga, tala fou mai Samoa i aso taitasi, ua aumaia mo oe ona o le lagolago mai a le Talofa Voucher. Ou te faatalofa i lo tatou atunuu, tatou mafuta, ia aua foi le taualuga o le galuega o lenei vaiaso, tala taulogologo mai lo tatou atunuu. E ui ina eseese manatu ma lagona o le toatele i le tulaga ua i ai nei, le pulega malo a le Vaega Faaupufai o lo o tu i le foe, e mafua i le 15 o faipule o lo o tauaveina tofiga Minisita o le Pulega Faatonu e aofia ai le Palemia, ma le 20 o faipule o le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi ua latou lagolagoina le faamuta o le toe avea ma sui o le latou Vaega Faaupufai o le Palemia ma Minisita e toalima. Peitai o lo o mau pea le finagalo o le Tamaitai Palemia o le Faigamalo a le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi o lo o tu i le foe o le Malo. Na faailoa lea finagalo o le Tamaitai Palemia i le feiloaiga ma Tusitala i le Aso Tofi ina ua oo i le taimi o fesili a Tusitala. Ae se i fai atu lau tala i le mea lea e tau o le minority government. E le o se mea fou le mea lea e tau o le minority government. Na o le tasi lava le mea ua fou ai foi se matatia a Samoa. O le tulaga masani o minority governments, ona o le tele o pati, a, ia ona tuufaatasi laia lea o pati, ia, ae o le pati autu lava ia, e, e le o atoa le, foi lea, le majority, a, ae la ua i ai le maliega a isi pati o latou lea la la faaauauina ia le ia le Malo. E tai e tau i ai foi la se tulaga faapena o le mea lea e tupu ia tatou. A o le mea la lea e fai ai sina ese o tatou, e le faapea ona o le tele o pati, ae o le o le eseesega o le majority party. A. E fai foi la, ou te le iloa po o fea le Tulafono lea e te fai mai ai, o le Faavae po o le Tulafono o Faiga Palota? O le Tulafono Faavae lea e mafua ai na faaaoga e le Palemene le tulaga lea ua i ai nei. Manatua foi lea na, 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 a faapea, ana faapea e toatele le latou numera nai lo e, e omai faatu le, le vote of no confidence. Ia, ou te iloa foi, o le, e le o se tala avane ai, e valaai uma e toe foi fai faiga palota. A lea la ua tuu mai lava le taitaiga i lau Afioga. Pei o le uiga o lau fesili, o le a le le tulaga sa tatau ona, aua pei o le Tulafono lea ua lea tatou te ta ia ia faatulagaina le taitaiga o le Malo i le taimi lenei. Well, e mafai foi ona faapea se tala a i le Tulafono lava ia, ae foi lea ta te talanoa i le mea la e i le Tulafono. O lau vaai i ai i le Tulafono, o la e puipui le Tulafono i le mea e tau o le Malo. Foi lea e le faigofie le aveeseina o se Malo. Ma o le isi foi molimau i lena mea, a pau le Malo, e i ai le avanoa i le i le Taitai e fai atu loa le fautuaga i le Ao o le Malo e toe fai le isi faiga palota. So, i lau tilotilo i ai faale-mafaufau, e pei e i ai le agaga foi lea o le Tulafono e puipui le mea e tau o le Malo, o ai la le Malo? O le Pule Faatonu. A, ae sao oe, aua o lea e fai le tala, o le mea lea e tupu i tai, o numera. A, ma o le mea moni lava, ana atoa le numera a le isi vaega o le matou, ia ua i ai le suiga. Ae i lena foi lava suiga, a pau le Malo, o la e i ai le avanoa e fai atu ai loa, ia tatou toe o loa e saili mai le finagalo o le atunuu. Ia, pe eseese lava la le auala, ae tasi lava le taunuuga e ono oo i ai, o le toe o e fai le palota. Le Afioga i le Tamaitai Palemia, le Afioga Fiame Naomi Mataafa, i le feiloaiga ma Tusitala. O le faatoa toe maua lea o se avanoa o le Tamaitai Palemia i le au tusitala ma le au faasalalau e faailoa ai nisi o mataupu e talanoaina ma pasia e lana Kapeneta. O se feiloaiga foi e maua ai ma le avanoa o Tusitala i ni fesili i isi mataupu e fia maua i ai se finagalo o le Taitai o le Malo. Ua le faatali nisi o nuu o le atu Safata seia maea galuega e aveese ai suauu mai le manuao o le manawanui o lo o goto i o latou gataifale, ae ua saili atu nei se fesoasoani i le Malo o Saina. O lea ua faailoa i se lipoti a le Leitio a Niu Sila le feiloai ai o ni sui o le afioaga ma sui o le Ofisa o le Malo o Saina i Samoa ma faatalanoa ai pe faapefea ona faatino e Saina se fesoasoani mo ia afioaga ua aafia gataifale ona o suauu mai le manuao. Ua faaalia se tamalii o le itumalo i lea lipoti, le Afioga a Tuiapaepaeletoa, ua i ai le naunautaiga o Saina e fia fesoasoani ona o aafiaga mai le manuao ua goto ai o latou gataifale. O lo o tumau pea ona tapu le fagotaina o ogasami o nuu o lo o aafia i le galuega o lo o faatino nei o le aveesea lea o suauu mai le manuao. Ua faaalia ai foi e Tuiā na latou talosagaina se fesoasoani mai lo tatou Malo e ala lea i le Matagaluega o Galuega Tetele o lo o vaaia le galuega o lo o faatino, ae o le tali ane a lea Matagaluega ua na o le Ofisa o le Palemia e maua ai se tali. O lo o i ai le manaoga o nuu o le atu Safata e faia se latou lava sailiiliga i ni aafiaga o lo latou siosiomaga faapea le gataifale ona o le goto ai o le manawanui. O le vaiaso nei na faailoa ai e le Ofisa Sinia o le Fitafita o le Puipuiga a Niu Sila le maea o le vaega lona lua o le aveesea o suauu faapea vai leaga mai le manuao. O le feiloaiga a le Tamaitai Palemia, le Afioga a Fiame Naomi Mataafa ma Tusitala i lenei vaiaso, ina ua maea le fono a le Kapeneta, ua ia faailoa ai le faamautu o se faaiuga ma ua faamaonia ai le faiga faavae mo le tetee atu i soligatulafono e pei ona taulamua ai le Matagaluega o Faamasinoga ma Tulaga Tau Faamasinoga ma le lala o le Tulafono ma le Amiotonu po o le Law and Justice Sector. O se faiga faavae taua lenei i le uunaia ai lea o le vave ona fofo o faafitauli po o ni gaoioiga ae le i oo atu i ni tulaga e avea ai ma solitulafono. E aofia i lenei faiga faavae le faamalosia o auivi o Tulafono o lo o aiaia ai soligatulafono, le siitia o auala e taofi ai soligatulafono, atoa ai ma le faatuina o polokalame e tali atu ai i soligatulafono ma auaunaga moomia e tulei ai le silafia lautele o le atunuu i tulaga ogaoga o soligatulafono. O se galuega e galulue faatasi uma ai le atunuu atoa e le gata i le Malo, o faalapotopotoga ma le vaega maoti, ae faapea foi le pulega mamalu a alii ma faipule i afioaga ma alaalafaga. E faataua foi le sao o taitai o Ekalesia ma Ekalesia i lo tatou atunuu. E lautele lenei faiga faavae ma afai e mapo faatinoga uma ua faatulagaina ma apo i itutino eseese o le a taulamua i le faatinoina o lenei galuega, o le a fesoasoani tele lea i le tali atu i le faatupulaia o soligatulafono i lo tatou atunuu. O lea ua faamaonia e le Kapeneta le sainia o ni maliega se lua i le va o le Matagaluega o le Soifua Maloloina ma le kamupani a le Medican Services Limited. O nei maliega o le a mafai ai ona auina atu gasegase mai lo tatou atunuu ua faamaonia i lalo o le polokalame a le Malo mo gasegase e ave i fafo mo togafitiga i falemai e lua i Initia ua faaopoopoina nei. O falemai ia o lo o aofia i nei maliega o le Artemis Medicare Services Limited ma le Fortis Hospital Limited. O le polokalame lenei mo gasegase e auina atu i fafo, ua tele tausaga o faatino ma o lo o faaauau pea. O Niu Sila ma Initia o lo o auina e ia tatou gasegase ua faamaonia e le mafai ona togafiti i lo tatou atunuu. O le saini ai o nei maliega, o le a mafai ai ona maua isi auaunaga ma togafitiga faaopoopo e le o mafai ona faatinoina e falemai o lo o galulue ma Samoa i le taimi nei. E fa vaiaso ua tuu atu nei e le Faamasinoga Maualuga i se tamaitai Filipino e totogi ai ia maea lana sala tupe e $4,000 ina ua faamaonia lona ioeina o moliaga o le umia lea o ni taga pepa iila laiti se fa o lo o i ai i totonu nā koti o le aisa, faapea lona umia o ni ututau. O le tamaitai o Ariane na malaga mai i Amerika Samoa ma afea ai le malae vaalele i Faleolo ia Iulai o le tausaga na tea nei i le faamoemoe e pue le isi ana vaalele e faaauau ai lana malaga. Peitai o le toe agai e siaki ona pepa malaga ma ui atu ai i le vaega o le puipuiga o le malae vaalele, ae maua ai masini faata le ato a le tamaitai o lo o i ai le aisa ma ututau. E faatoa mafai ona alu ese o ia ma Samoa pe a maea totogi lana sala tupe. Manuia le faaiuga o le vaiaso, soifua. Ua na o le Radio Samoa 1593 Amo e tautuaina oe i lau gagana fitu aso o le vaiaso. E ofaga manu i uluulu o laau auā e fafaga i fuga o laau, a o le tagata e fafaga i upu ma tala. O le mafileo o alagaupu ma muagagana a Samoa ma ona faapogai e afua i lona siosiomiaga. O lona lea sao i le faatufugaga o le iloa faaleaso mai le tautua seia oo ina pule. O alagaupu ma muagagana ua latou mamanuina le tofa manino a Samoa, manatua foi e taofi taumuli le atunuu. Ua fata luga, fata lalo. O upu e maua mai i fata e tuu ai taumafa. A lau atu ia taumafa a tele meamata i le fata pito i luga, ia ona tuu lea i le fata pito i lalo. E masani ona vaaia fata nei i o tatou tunoa po o umukuka. O upu e faaviivii ai le maau ma le milusia o se tasi o le tatou mafuta. E faaaoga i taimi e taumavae ma momoli ai se faafetai iā i latou na tausia ma vaaia le faigamalaga. Se ua malie le teuteu ma le faaaloalo. O lea ua fata luga ua fata foi lalo i lou faliu ma lo outou maau. Manuia lau faasausau. Radio Samoa. 1593 Amo. TJ Records. Come on. I am. Pai me la Ali, Ali. Ou te toe faatalofa atu i le ava ma le faaaloalo i le faafofoga mai a le tatou atunuu i lenei foi vaega o le afiafi ma le tautua a le Radio Samoa 1593 Amo. Ia, ma le amatalia o le tatou polokalame i lenei foi vaega o le afiafi. Malo le galue, malo le faamalolosi, malo foi le tauatai i feau ma galuega pei ona i ai lenei vaiaso, ia, mai le aso Gafua, sau ai le aso Tofi, le aso malolo ananafi, ia, lea ua toe faamaeaina feau ma galuega a nisi e latou sa galulue, ia, a o nisi foi sa feagai ma le aso malolo ananafi ae mai nei, a, ia, malosi taeao ma le aso Sa na toe usu loa lea i le aso Gafua. Malo le galulue i feau ma galuega pei ona masani ai, ia le gata foi lea ia i tatou e feagai ma galuega, ia e faapena foi i latou sa gafa ma le momoliina ma le tapenaina ia o nai fanau i aoaoga pei ona masani ai le toe ae ia o aoga a le fanau i lenei tausaga. Ua mafai ona faafofoga le tatou atunuu i le toe faasalalauina o tatou tala mai Samoa. Ia, saunia ma fofoga atu le tofa Autagavaia Tipi Autagavaia o le sui o le Radio Samoa o lo o galue ma tautua mai le tatou atunuu aua lava le tuufaatasia o tatou tala aemaise ia le faaleoina o a tatou tala mai Samoa mo le faafofoga mai ia a so o se kelope ma so o se tafa o lenei lalolagi o lo o oo atu i le tautua a le Radio Samoa 15 93 Amo. Faafetai atu ai foi la le susuga ia Autagavaia, Tipi Autagavaia, ia mo le tuufaatasia o a tatou tala i lenei vaiaso seia aulia le ta o le 8 i le taeao o le aso Gafua. Ia, o le a mafai ona toe maua i se isi ona faaopoopoga o a tatou tala pei ona masani ai. Taualuga atu ai, ia, ma le tautua o le tofa a Siava Tuipea Atonio, ia, ma le tatou polokalame Samoa lena o le mau faa-Samoa i lona taualuga foi o lenei vaiaso, ia pei ona i ai le tautua le susuga ia Asiava Tuipea Atonio, ia, ma toe foi mai i le vaiaso o le a sau nei le tatou polokalame lena o le Vao Filifili o Samoa i le ona aso lua faatasi ai la, ia, ma tatou mau faa-Samoa moni i lenei foi vaega o le afiafi e mafai ona e faafofoga mai le aso Gafua seia paia lona aso Faraile. A o alu a tatou tala fou mai Samoa, tau lou mafaufau i le tulaga lea o le, o le aisa. Muamua lea sa i ai le tagata sa faigaluega i le Customer Samoa, lea sa maua ai le aisa i le faamomoli ma masalomia ai o ia e ana le faamomoli. Ona sau lea o le, o le iuga o le faamasinoga e totogi le tupe. E leai se faasalaga faale-falepuipui. Ona sau laia lea o le vaiaso lea na tea nei, na i ai se tatou ripoti na na sau mai Samoa i se tasi o tama mai le motu tele o Salafai sa maua i ai aisa ma vaega i lona fale. Sau lea o le iuga o le faamasinoga, ia ua faamamaina le suafa o lea tama. Mafua mai ia ona o le le lava o mau a leoleo e faamaonia ai le moliaga o le tama na maua atu ai i osofaiga a leoleo o lo o i ai aisa ia ma vaega e faapena ona faatino ai le faatinoina ia po o le ulaina o le aisa. Lea foi la ua toe faafofoga mai le tatou atunuu i le afiafi lenei. Lea foi ua toe faasao mai le tamaitai Filipino lea sa maua i ai i totonu o lana ato, aisa faatasi ai ma ututau. Maua le iuga o le faamasinoga e leai se faasalaga faale-falepuipui, ae sau le faasalaga e $4,000. Manatua foi la tatou, a faapea e te sala tupe, ona sau ai le i tua ma le faaupuga faatogi le $2,000 a o le taina le itula e fa. Tailo ia i te sese lau faalogo ae na foi faafofoga mai le tatou atunuu. O le faasalaga la, uma na la faatoa mafai tuua le toe foi i le Tau lea o lou mafaufau i nai tupulaga, ia ma nai tamā foi o nai tupulaga talavou faatasi ma le tama, faatasi ai la ma le itupa o tamaitai. Tele o osofaiga a leoleo le i ai, e maua ai aisa i fale. Aumai sao ina ave sao lava i le fale. talia o latou faamasinoga, o le iuga lena o le faamasinoga o le falepuipui. Ia ua faafofoga le tatou atunuu i tulaga lena, pei ona i ai lenei vaega o le afiafi. Ou te le o iloa la, po o mea o aisa ia e le mafai ona faafalepuipui ai lau vaega ia pe lanumoana pe a, a o aisa lea e maua e nisi o le toatele o le lautele o le atunuu pe lanu paepae. Lea la e mafai ai ona falepuipui tatou. A. Tailo ia e, e faamasino lava oe ia i le tulaga pei ona ou taumafai e tau faamatalaina atu, ae o le eseesega lena. A, a faapea foi ka ika ia a faapea e maua oe i le aisa, o le aisa o le aisa. A, ia leaga la ua tau ua faafaigata nei la ona fai se iuga o le vaega lea, leaga o lea e faasaoloto isi e maua le aisa, ae falepuipui isi e maua le aisa. Tailo ia e le o aso faamasino ae tuu ai ai ia lou oe ia faamasinoina o le vaega lena. Pei ua tau faalefea ea foi. A, fea foi. Ia pau lava le mea tatou e fai o le li, li i luga, li i lalo, li i autafa, ioe. Ae tau fai ma faaiteete ma mea o le li i luga o lea ua vevela le la. Ua vevela le la faamolemole lou please tau faaiteete la le fai ma li tatou i luga. A, ae li li agai i tua i le mukuka e vaai po o le a se gasesega o le afiafi. Ina tulai mai le tatou taimi le uati lea ua 23 minute. Ia ua tea le itula e 7 tatou savalivali atu i se tulaga o le tala o le tau mo tatou faagasolo le tatou polokalame o musika sui fifiloi i lenei foi vaega o le afiafi. Ma o le tatou tala o le tau, ia tatou faagasolo atu le faamanuiaga ia o le aso fanau ma le aso soifua i lenei foi vaega o le afiafi. Ausi mai e le faafofoga se tatou ripoti o le tau. Faatalofa atu o lau tala nei o le tau mo le so ma le aso a taeao. Uiga o le tau mo le so, e lelei uiga o le tau se i vagana ai nai ao e ufitia le lagi i nisi o taimi o le aso ma le afiafi. E agi mai savili mai saute i sisifo e faatupulaia lona malosi i le aoauli. Vevela faamauina e 25 tikeri ma le malulu e 16 tikeri. O le a goto ifo le la i le afiafi a nanei i le afatonu o le itula e 8. Mo le aso a taeao, e lelei uiga o le tau ma o le a agi mai savili mai sisifo faatupulaia lona malosi i le taeao. Vevela o le a lua i le toe 20 minute i le itula a taeao, ma o le a goto ifo i le 29 minute tea i le itula e 8. O lau tala lena o le tau mo le so ma le aso a taeao. O se ripoti na mo tatou le tala o le tau i le faaiuga o lenei foi vaiaso ia ma tulaga pei ona i ai au tapenapenaga e faapena ona e agai ai ia a o i tatou i le amataina o le weekend pei ona i ai lenei foi aso Faraile. Ou te tilotilo nei atu ai i luga o tatou ripoti lea sau. Masalo te le iloa po ua e tau ai i luga o le tatou foliga o le api. E fai si tugā ma ogaoga o le faalavelave tau taavale o lo o tupu mai le tatou atunuu o Samoa. Ou te le o mailoa tele po o fea le pitonuu o Samoa le sau ai le lavea lea. A o lau vaai, ua matua faaletonuga lava le fai si tele o le faalavelave lea. Lea ua maua atu pe ua maliu si tama, ae ou te le o iloa la i le ave taavale. Ia o la e tau fai le taumafai ona aumai fafo. Ia pei ona i ai ia, ou te tilotilo atu i le taavale pei o se vegi Hiace, faatasi ai la ma le loli pei se loli pusa sasaa kama laupalapala foi e kama kiliva ogeoge. E le o mailoa la pe faafefea ona tupu le faalavelave lea. Ia, a o le tulaga lena pei ona i ai. Ua ala ona afea i lau tala ia le vaega lea, o lea ou te tilotilo atu i luga o le foliga o le api, ia ma isi ripoti lea e sau i luga o le tatou upega tafailagi, ia le matautia tele o le faalavelave lena, a o i ai oe i le tapenaga ia o lau faigamalaga i Samoa i le faaiuga o lenei vaiaso po o le amataga o le vaiaso fou, po o le a lava se taimi e te agai ai i Samoa. Ia o le tulaga lena pei ona i ai tatou, tautuana ma oe lou saogalemu faamolemole. Ia le gata aemaise lava tatou leaga e tele ina a o atu tatou ia ona fai lea o le taavale rent a ia ia maua lava foi oe le faaeteete i luga o le auala ma so o se vaega e agai ai ia ona o le tulaga pei ona i ai auala i Samoa ia aemaise le tele o le ave taavale la i Samoa a ia ua faa-motorway faasoloatoa auala a Samoa. Manatua Samoa e leai ni motorway a ia ae agai la i Samoa i le taimi lenei ia e pule lava le tagata i le aga sawasawa e alu ai a ae mo oe lava ia mo lou saogalemu aua ne i tupu se faalavelave a o e i ai Samoa i au tafoga ma fuafuaga faaleaiga tautuana ma oe lou saogalemu faamolemole. O le faalavelave lea ou te vaai atu i ai, la ua maliu ai le tagata. E le o mailoa la la ave taavale po ua tupu i ai se faa po ua meo po ua maliu po o la e tiga, o la e tigaina ae le iloa po o le a se tulaga o i ai. Faafetai Tupu Ieru le faailoa mai o Puipaa. Ia, faafetai ia Tupu le faailoa mai le tatou vaega lena. Ia, pei la o se vaega lena lea ua avatu ai se faamanatu mo tatou faamolemole. Ia, tautuana ma oe lou saogalemu. Aemaise lava tatou i nei, leaga ua masani tatou i le alu motorway nei. Ae alu foi lea Samoa, e lagona e lou tino lou fefe foi lele e te aveave taavale. Leaga e le te alu atu i nei, i le pisi faasoloatoa auala ma kami i luga o motorway, e oo foi la i auala i tua, ia ae alu atu la i Samoa, o le tulaga lena e fai ai si faapolepole o tatou, ia ona o le toatele o avetaavale i Samoa, o le mea manino lava e leai ni laisene. Toatele foi o avetaavale i Samoa e faasuaava. Ia o nisi foi o faalavelave, ia e mafua mai foi i le tausisi lava o lou sao. Ia ae malaga i Samoa i lenei vaiaso, po o le faaiuga o lenei vaiaso, po o le amataga o lea vaiaso, tautuana ma oe lou saogalemu faamolemole si o tatou atunuu, ina ia toe taliu mai ma le manuia lau faigamalaga, a o i ai le agalelei o le Atua, ia aemaise fuafuaga pei ona tatou i ai. Ua leai lava ma se isi o tatou aiga e fia faalogologo atu pe faafofoga atu ua tupu mai se faalavelave a o e i ai i Samoa i nisi o fuafuaga. Ia, no nai faamanatu la na mo tatou i lenei vaega o le afiafi ona o lea ou te vaitau atu, ia, fai si tugā tele o le faalavelave lea e tupu mai le tatou atunuu i lenei foi vaega o le afiafi ina ua 28 minute ua tea le itula e 7. Talofa Samoa, o Atesh Narayan o le Licensed Immigration Advisor mo le Auckland South Immigration Consultants. E fesoasoani mo so o se ituaiga visa e malaga mai ai i Niu Sila po o Ausetalia. Telefoni mai nei loa i le 0800 168 472 po o le 021 168 7230. Afia maua sosa Omega Car Ia na lou igoa Omega Car Taavale taugofie Omega Car Vili mai loa i le Omega Car. Omega Cars, 200 Cavendish Drive i Manukau, po o le telefoni o 927 5812. Susu mai Manukau nei Omega Cars Uma Omega Cars. I Aukilani, Niu Sila, numera po shopping center down. Shopping center. Streaming Le mafutaina manuia foi le faaiuga o lenei vaiaso. Faatalofa atu foi ia sia F Siona le Tupu Ieru, faatalofa atu, faafetai Tupu mo le update mo tatou lenei vaega o le afiafi. Amelia Mikaele, faafetai le faatasi mai, faatalofa atu foi ia i le tatou polokalame nisi o nai a tatou uo ma paaga ia o le maua mai le tatou polokalame lenei vaega o le afiafi. Faapaia fepai malo le soifua manuia lenei foi faafetai le faatasi se ia Mosa malo le soifua manuia ia ma le tatou polokalame pei ona i ai lenei vaega o le afiafi manuia ia alofa ia tautuana lou saogalemu pe a faapea o lo o timuga ia le tou pitonuu i lenei foi vaega o le afiafi ia ma le tautua le Radio Samoa 1593 amo. Timu ia paepae tele malo le soifua manuia faafetai le faatasi mai i luga ia o le tatou YouTube channel faafetai alofa tele mo outou le gata foi le faatalofa atu le tatou polokalame ia i le toatele o nisi o tatou paaga pei ona maua mai le tatou polokalame. Meti malo le soifua manuia alofa atu i lenei afiafi ma le tatou polokalame musika mo le manava o galuega. Maea le tatou musika le tala le tatou laina faamanuiaga le aso fanau ma le aso soifua. le tatou laina ua matala mo oe mo le faamanuiaga o le aso fanau ma le aso soifua pe a faapea o le aso lou aso fanau. Ia, na valaau mai lea ia te au le tatou laina ua tatala 377 1593 mo le faamanuiaga o le aso fanau ma le aso soifua i le aso, ia, aso fia lenei? Aso 7 lenei o Fepuari, so ko le vave o le vaiaso alii. Ah, vave foi le masina ia latou. Ia, pe a faapea o le aso lou aso fanau. Faatalofa atu nei Fenelevi, ia, le gata foi lea foi Tupu Iaru, faafetai le faatasi mai. Mai ti faatalofa atu, ia, ma le vaega le mafuta mai Iakopo le Pua, malo le soifua manuia. Faatalofa atu foi ia Elena Fruin, le mafuta mai luga le tatou YouTube channel i lenei foi vaega o le afiafi. Ia, a faapea o lo o i ai sou faamanuiaga o le aso fanau ma le aso soifua, le tatou taimi lenei mo oe i lenei foi vaega o le afiafi. Se i ou tilotilo atu i luga o le tatou vaega lea, ia, po o i ai se tatou faamanuiaga o le aso fanau ma le aso soifua i luga o le tatou imeli. Ia, ona tatou faagasolo foi lenei tatou musika aua le manava galuega o lenei foi aso Faraile ma le faaiuga o le vaiaso. Talofa le tatou valaau, saunoa mai. Talofa lava i lau susuga Sau. Soifua manuia. Malo lava le galue, faafetai mo lou avanoa. O alofaaga ma faamanuiaga i le masaga a le si ou niece ia Losa, ia faapea foi Nanai a Tali le asuasu. O le aso, le aso 7 lenei, ua atoa i ai le tai 18 o la tausaga. Faamanuia tele le Atua ia te oulua Veia ma Destiny, ou te iloa o oulua o ni teine e usitai i matua ma lo tatou aiga. Toaga faaauau le lua aoga. Faamanuia le Atua ia te oulua i le lua aso fanau i le aso, feiloai le aso a taeao, pe a pule alofa atu i le alofa ma le agalelei o le Atua. Ia o faamanuiaga na e avatu i lua grandparents Saufaialo ma Apululeti, faapea oulua matua ia Alosa ma Nanai, ia aemaise foi nai o lua uso ma le si lua tuagane e toatasi ia Jeremiah. Faamanuia atu ia te au nei ma le fanau, Christina Matuuta ma le fanau, faapea foi Stanley, Cheryl ma Quincy, ae faasilisili au nei le tinā, le lua aunty, ia Tila Faiga Poloai. Faafetai tele lava mo lou avanoa Sau, faamanuia le Atua i galuega o totoe o lenei aso. Faafetai tinā, manuia tele le aso fanau o nai ou alo, alofa atu, manuia foi lenei afiafi. lava. Ia faasoifua ia. Faasoifua. Lelei, o nei a tatou faamanuiaga na lou tanu me tau ia au faamanuiaga ia i a o le aso ananafi, aso tofi. Ia lona uiga i o pass bingo nai vaega lena. Ia ma le faamanuiaga o le tatou aso fanau ma le aso soifua i lenei foi aso Falaile. Siui o feau ma galuega o le tatou atunuu, ia ma tatou polokalame faagasolo o lenei foi afiafi. Mai le pulega ma le aufaigaluega, manuia tele aso fanau ma aso soifua i latou aulia mai le aso o tou aso fanau ma aso soifua. 23 minute, ona tā lea o le itula e 8. E. Adonai, Hallelujah. Yahweh, Yahweh, Hallelujah. Yahweh, El Shaddai, Hallelujah. Yahweh, Yahweh, Hallelujah. Yahweh, Lord Elion, Hallelujah. Yahweh, Yahweh, Hallelujah. Elohi Israel, Hallelujah. Yahweh, Yahweh, Hallelujah. Radio Samoa. 105.3 Amo. Beta Drive Doctors i le taulaga faatau i Māngere faapea Manurewa mo le vaaiga o so o se gasegase pe a manaomia. E faatino ai foi ma tui puipui o le fanau iti, o tui puipui le Koviti-19 mo i latou e 16 tausaga ma luga atu, faapea ma tui puipui o le flu. Valaau i le telefoni 257 8598 mo sou avanoa e faatino ai nei auaunaga. Ofisa Fomai i Māngere e i tafatafa ane o le McDonald, a o Manurewa e i tafatafa ane o le faletusi po o le Public Library. Beta Drive Doctors Clinics. Talofa lava Aotearoa, ua tatalaina nei le auaunaga a Eveni mo au faatauga i Aukilani, Niu Sila. Numera 1 John Cote Drive i le Auckland Airport Shopping Centre. Tafatafa tonu lava le Warehouse ma le Countdown. Lau fale ufu lauiloa le Eveni, Auckland Airport Shopping Centre. Afai o lo o saili se aoga amata mo lou alo, aua loa e te toe popole, o le Galaxy Childcare e tele ona lala i Aukilani i Saute. E toatele faiaoga agavaa o le a aoina le fanau e i ai aiaiga faapitoa pe a lesitala lou alo. 30 itulā, free, avanoa le van a le aoga mo femalagaaiga a le fanau, free, maua meaai a le fanau, free, e i ai aiaiga faapitoa. Mo nisi faamatalaga, faafesootai i le 021 083 27 297. Radio Samoa. Le ua tulai mai le tatou taimi le wanti lenei foi vaega le afiafi 15 minute ona tā lea o le 8. Ia, ma le tautua le Radio Samoa 1593 a mo faamoemoe tā le itula e 8. Ia, o le tatou polokalame masani o le Pray for You po o le tatalo mo oe i le tonu o le itula. Ilaga faalauaitele, tonu mai e tau ona faagasolo polokalame se i paia le itula e 8, faatasi mai o lo o nofo ma se lagona pe o mautinoa pe taumateina foi le finagalo e i ai sona piitaga ma sona sootaga i le suafa Mariner i Leonesa i Salelavalu. O lo o i ai faamaumauga mai Peretania i le sootaga i lea suafa. O le a faia ai le tatou mafutaga i le aso Toonai 22 o Fepuari i le Falesa Mamona, 446 Great South Road, i lou gafa ma lou faasinomaga. Talosia ia tatou feiloai ai i le alofa o le Atua. Faamolemole manatua mai sau light plate mo le tatou iputi, mo nisi faamatalaga faafesootai mai le tatou telefoni o le 021 213 5864. 021 213 5864. Ma le faaaloalo tele lava, faafetai Tuioti Muliaga Tele Mariner o lo o sainia le tatou faasilasilaga lena i lenei foi afiafi. Mafutaga nuu o Vaiee Safata. I le ava lava ma le faaaloalo e faasilasila atu ai i le mafutaga a alo ma tama fanau a lenei nuu o Vaiee Safata e faapea, o le a toe amatalia le tatou mafutaga masani lenei tausaga fou i le aso Toonai nei 8 o Fepuari 2025 e le itula e 1 i le aoauli. O le nofoaga masani i le laoa o Lutuimagamau le numera 4 le Place i Magele. Valaau atu ma le faaaloalo i tama fanau o si o tatou nuu i Aukilani nei, afifio mai tatou nuti mea faatasi ma faamaopoopo le mafutaga a si o tatou nuu i Aukilani nei. Tatalo i le Atua, ia momoli atu lo outou soifua ma so matou ola, ia tatou aulia atu lena aso ua atofaina i le manuia ma le agalelei mai o le Atua. Mo nisi faamatalaga faamolemole faafesootai le numera 021 109 5228. 021 109 5228. Faafetai sainia le Taitaifono, Laulau a Fono ma le Mafutaga Vaiee i Aukilani le tatou faasilasilaga lena. Tama fanau a Sau. I le ava ma le faaaloalo matou te tatalo atu ai i le paia ma le mamalu o tama fanau uma o le tatou nuu o Asau o lo o afifio ma papaaao i Niu Sila nei. Paia lava lea aua le afifio o aiga o Mavaega, afifio aiga Samoa Leoi ma le aiga Sa Lilomaiava, alaalatai Salafai ma upu ia te oe le pule o Vaisigano. O le a faia le tatou mafutaga i le aso 6 o Fepuari 2025. A, te, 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 aso 6, aso 7 lenei. Pei la ua maea le tatou faasilasilaga lenei. A, ia leaga o lea ua aso 7 lenei o le te vaai atu o le aso 6 Fepuari. I lona uiga, ia o le aso nafi le aso malolo. Lelei, afioaga Motaa, o le a taoto ia le fiso mo ona lau, i ou paia sausaugata Samoa. O lenei faasilasilaga e faasino tonu le mafutaga i alo ma tama fanau a Motaa i Aukilani nei. Faapea ni o matou paolo maualuluga, matou te malu ai so o se tafa o le kelope. Tulou, tulou, tulouna lava. O le a faatonuina le tatou fonotaga i le aso Toonai, aso 15 o Fepuari i le itula 12 i le aoauli, nofoaga masani o le PIPC Papatoetoe. E valaau faaaloalo atu foi ia i latou uma sa taaalo i lenei kalapu lakapi a Motaa i Samoa i Aukilani nei, o lo o alaala ma papaaao i Aukilani, ina ia tatou auai i lenei fonotaga, aua le faamoemoe o le tatou kalapu lakapi a Samoa. Taua tele lou auai mai, faaali sou finagalo, tala soifua i le alofa ma le agalelei o le Atua, e taitai atu lo outou soifua i lea aso, a manatua mai lau lesitala. Mo nisi faamatalaga, faafesootai i le telefoni 021 263 178 157, 021 263 178 157 po o le 027 3178 157, 027 3178 157. Nofoaga e fai ai o le PIPC Papatoetoe i le 80 agai i le 82 Riley Road. Faafetai tele, laulau a le mafutaga numera e faafesootai mai ai mo nisi faamatalaga e te fia malamalama atili ai. Lelei, pau la na nei au faasilasilaga lea ua taunuu mai ia te au i lenei afiafi, ia ma le tatou polokalame e pei ona i ai le tautua a le Radio Samoa 1593 Amo. I ai nisi vaega e te fia malamalama atili ai i le tatou faasilasilaga po o faaaliga, ia, valaau mai le 262 1593 262 1593, ia, ma le tatou polokalame lena pe a faapea, ia, aemaise lava foi le fou toe amatalia o lenei tausaga, ia, telefoni mafutaga uma nei a lana faga toe faatanuuina ia latou fuafuaga ia mo le lima. Faatalofa atu ia Naife Nelevi, le gata foi lea, tiai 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 alofa atu uso. Stay safe, le matau atu ia faisi lou le tulaga o le tau ia outou nisi o taimi. Faatalofa atu foi ia Tupai Matuna Foitualii, ia alofa atu uso, faafetai le faatasi mai lenei foi vaega le afiafi ma le tatou polokalame ma le tautua a le Radio Samoa 1593 a mo. Ofo alofa ma faatalofa atu le tatou tautua aemaise le tatou polokalame ia i latou o lo o feagai ma galuega o lenei afiafi malo. E le ua 8 minute tala 8, tala 8, ia o le tatou polokalame masani o le tatalo mo oe po o le pray for you. Faasauni mai ma faatapena mai lou loto, ia aemaise le tatou siigamai i luma o le Atua lenei afiafi. Ia, amata foi i sina tatou faamalosi mai le Afioga Paia le Atua, ona tatala foi lea o le tatou laina, pei ona masani ai tatou. A le maua mai sou avanoa le tatou laina, faasee mai ou manaoga i luga o le tatou Facebook page po o le tatou YouTube channel, talia au, ia ma pasi atu i o nai tinā, ia aua lava foi le tatou polokalame pei ona i ai le tatou fono tatalo i lenei foi afiafi tatou faataua. Te iloa e oo mai loa le taimi lenei, faataua le tatou polokalame o le tatou fono tatalo. Leaga leai lava se isi vaega e tatou te aapa i ai i taimi o faafitauli ma taimi ia e louloua ai le tulaga o le soifua maloloina. A, ia, ia oo loa le taimi o le tatou fono tatalo, aumai lau apa fualaau, tuu lelei i ou luma, gae valaau mai loa lea se i faamanuia atu e nai tinā au pepa fualaau. A. Ia, ma maua se faasiligamalosi mo lou soifua maloloina lenei afiafi. Tumau pea. i le vanimonimo. Te pua o le lagi e le mafai ona lilo. Se maila ua le ave ese aina. Fea loi fea losa o te uu oe i lou lima. Se maila ua le ave. Fea loi fea losa i lou lima. Faatalofa atu le tatou polokalame ia te Vinci Leonard le gata foi le Pele Nato a Milo Sitolo, malo le soifua manuia, faafetai le faatasi mai i lenei foi vaega o le afiafi. Ia, ma le tatou tautua ina ua tasi le minute ona ta lea o le 8 manatu. Ia, ua taunuu mai foi le tatou polokalame i le tatou tautua pei ona masani ai. Ia, le tina pule tiu atoa le gata foi lea Salome Mitchell Moe. Peitai ane, ia, ona o lo o i ai tuatuagia faale-ekalesia o le tina ia Salome. A lea ua ou matau atu, ia, ua i ai foi le tatou sui momoe po o le tatou Malo, lea o le a taitoalua ma le tina ia Talosaga, ia, aua lava foi le tatou galuega faifaipea i lenei aso Faraile o le tatou tatalo tuuina atu o tatou tagata o lo o maua i mai o le tino. Tele taimi ou te faapea atu ai, e le na o gasegase ia e maua le avanoa i le tatou polokalame. A i ai foi nai faafitauli o oe ma si ou aiga, ia e te le faamatala mai tou faafitauli. Na lou sau lava e fai mai, fia moomia se tatalo mo au ma lou toalua ua ova le kaa. Ioe, e mafai lava ona tatalo atu nai tinā mo oe. Ia, le gata foi lea o oe ma si au fanau, ia o oe ma le tou aiga, o a ni vaega o tutupu, maua le avanoa e faapena ona fai atu ai le tatalo a nai tinā mo tatou i lenei afiafi. Usu mai a le faafofoga sapapoga le tatou polokalame o le Pray for You po o le tatalo mo oe. Mai le vavau i le faavavau, tumau oe. O le papa e le maluelue, lou olo maualuga o te sao ai. Mai le malosi o le. le ola e le uma. E lou leo Oh, hallelujah. E lelei lava Ieova. Praise God. Malulu e mea uma mo au. Sila e ia o umanatu. Oh, hallelujah, Ieova. Le Atua le maunga, le Atua le vanu, ua pea o lo lelei, lelei mea Amen. uma. Hallelujah. Lou agaga faamanu ma faafetai, o le Atua o le vavau na te umau oe siia e lou leo malaga e lelei, e lelei oe lou agaga. Amen. Hallelujah. Faamanu ma faafetai, o le Atua o le vavau na te umau oe siia e lou leo malaga e lelei, e lelei oe. Amen. E lelei Ieova. E lelei, e lelei oe. Oh, hallelujah. Glory to God. Praise Oh, your glory name. to God. Glorify your name. Faamanu ma faaneeneina le suafa o Ieova i lenei afiafi lo matou Tama. Hallelujah. Ioe, faafeiloai atu i le mamalu o le Atua i lenei le ua tatou mafu Samoa e. Aleluia. Mai atunuu ia faapea Aotearoa nei. Le auaunaga lenei i lenei sailiga malo. Ina ia agalelei mai le i so o se mafatiaga. Ioe, faatuatua atu i le Atua e tali mai ai o ia. Fai mai o au afioga. O au afioga, o mai uma ia te au. Outou uma o e mafatia ma tigaina i avega, o au foi e malōlō ai outou. Aleluia. Faafetai Tama, faafetai Iesu, agalelei mai faauu mai i lau faauuga fou, i la matou auaunaga. Lo matou Tama paia e. Faapena ona alofa mai lau afio. Taimi foi lenei ua matou mafuta atu ai i loto Misipati. Tuga i le alii faasalalau siufanua. Mai o Salome o talitonu o lo o latou lenei taimi ona o nisi o fuafuaga faale-Ekalesia. Ia lo matou Atua, faafeiloai atu le Atua i le faafofogaaga ma le galulue mai o au auauna. Aleluia! Faafeagaiga i so o se maota o faapena ona maua mai, ia aemaise foi o uo mai e masani i oe le Atua. Amene, aemaise oe o lo o le tatalo mo faamalosi eseese i lenei afiafi. Glory, aemaise faatalofa faletaitai nei o ai. Aleluia. Samoa. Miss Pasi. Ia, aleluia. Ia, o lenei. Na, na talatalaina atu se faamalosi mai le Afioga Paia a le Atua. Aleluia. Se i tuuina atu la le tatou Tusi Faitau, se i faitau mai e, e le Susuga i le Faafeagaiga Tamaitai o Tuloto Miss Pati. Faafofoga maia i le faitauina o Lana Afioga Paia, Efeso e 3, lona fuaiupu 12 ma le 13. O ia ua tatou maua ai le faamalosi ma le ala e sao atu ai ma le lototele i le faatuatua ia te ia, o lenei ou te aioi atu, aua ne i faavaivai ina ua puapuagatia au ona o outou, auā o le mea lea tou te mitamita ai i lea. Faamanuia mai le Atua i Lana Afioga Paia. Amene. O talitonu o le afiafi lenei Samoa ma lau faafofogaaga. Aleluia. E, e tatou te manaomia le saolotoga. Aua foi o le tatou fono tatalo lenei, ia mo mafatiaga ina ia faasaoloto mai tatou i so o se ituaiga mafatiaga, o gasegase foi, aleluia. Ia le gata foi lea o le mafaufauga o le loto, ia aemaise foi, ia o le tino ma le agaga, aleluia. Ae fai mai la le tala Tusi Paia, ua ia'i tatou le saoloto. Sana. A lea ua fai mai le Afioga Paia a le Atua. Fai mai, o ia ua tatou maua ai le faamalosi ma le ola e sao atu ai ma le loto tele i le faatuatua ia te ia, ua i ai ia i tatou la le saolotoga, tatou te a faalatalata atu ai i le Tama ma le mautinoa e mafai e le Atua ona faia tulaga o manaoga eseese auā ua iā i tatou le ala. Aleluia, i le mamalu ma le malosi o Lona mana. Amene. E alofa mai ai o ia i la tatou mafutaga i lenei afiafi o fea lava o e mafuta mai ai. O, E le o uma lava le faifaipea o le faailoa mai e le Atua o Lona alofa faifaipea mo i tatou. Aleluia. Aemaise foi, o lo o faapena ona faailoa mai ia i tatou e le aunoa le aso. Amene. Aua foi ua le aunoa le aso ma le alofa mai o le Atua ia i tatou. Ana le seanoa le alofa o le Atua e le sulu mai le la i le taeao le alafai mai i tatou. Amen. O le alofa faifaipea lena o le Atua ia i tatou lea fai mai. E sili lava le alofa. E le sili lava se alofa i lenei alofa. Amen. Ia talitonu ua outou silafia uma lea o fetalai i. O Iesu lena. Ioane 15 fai ma e se tasi lenei alofa. Tuuina atu e lona alofa e sui ai ana uo. Te iloa Samoa, o, e se le fai uo o, o le Atua ia, e se fia fai uo Iesu ia i tatou. Amene. Aleluia. Fai mai o ana uo i tatou, a le fai mai la, ia, e le sili lava se alofa o se tasi lenei alofa, tuuina atu e ia, e tuuina atu e se tasi, lona ola. Amene. E le o fai mai e tuuina atu e se tasi ni ana tupe. Amen. Aleluia. Pe tuuina atu e se tasi se taumafataga. Osana. Ae fai mai e tuuina atu lona ola. Amen. O lona uiga, ua leai se mea o totoe. Ua aumai uma lava mo oe, mo au, mo i tatou uma. Amen. Le ola fai mai, e suiai ana uo. Amen. E se fia fai uo Iesu ia i tatou. E se le lelei o lea uo fai mai, e suiai i tatou. Praise God. Amen. Pe afai tatou te faia mea uma lava, ou te fai atu ai ia te outou. Amen. E manao Iesu, na te, e tatou te faia mea la e manao ai, mea la e te faia. Alo, faaleleiga. Aleluia. Praise God. Praise the Lord. Ia o tatou faamalosi na. Amen. Ona e manaomia foi le tatou taimi mo e o lo o fia valaau mai, ae o le tatalo, agalelei atili lau afio le Atua. Amen. Suafa manumalo Iesu Keriso i lenei afiafi. Amene. Aemaise foi ia o le faaaogaina o lou atalii o lo o faapena ona matou mafuta ma fai ma taitaiga o la matou valaau atu ia te oe i lona galuega leo nei. Amene. Ia lau afio Tama le Alo ma le Agaga Paia, faafetai Iesu. Amene. Amen. Praise the Lord. Ia, faatalofa atu tatou valaau i luga o le laina, saunoa mai. Faatalofa atu Saga. Ia. Ia. Faafetai foi ia Sau mo lou avanoa. Ia faatalofa atu foi i le ua o lo o lua toalua i lenei itula o le po. Mataiva Tuloto. Praise the Lord. Ia. Faafetai tele lava mo le avanoa. Ia faafetai foi mo le upu faamalosi i lenei itula le afiafi. Viia lava le Atua. Ia e moni lava e le, e le oge tagata le aufaigaluega a le Aleluia. Ua le sau le isi, a na ua i ai foi le isi ua siia, viia lava le Atua. Faafetai mo talosaga molia lena vaiaso, mo au le tinā, aemaise si au ekalesia ma si ou tama toeaina. Ia, aemaise nai ou aiga uma lava, Saga, ae o manaoga masani lava e tuuina atu i luma tatou Fa. E le faagaloina ina ia faamalua ma le nofo a alo, tuuina atu pea i luma tatou fono tatalo. Alofagia pea le Atua e iu e ui lava ina matua lona soifua, o lo o maua pea lona malosi e auauna ai ma tautua i aso totoe o lona soifua e ala i le galuega a le Atua. Aemaise si au ekalesia atoa uma lava i aiga taitasi, o nai tamā ma tinā matutua, seia oo i nai alo ma fanau. Amene. Praise the Lord. Faaiuina foi feau ma galuega nai fanau foi aoaoga mo talosaga. Ia, o lo o i ai foi nisi o si au ekalesia o lo o faataotolia pea i maituga o lenei olaga i maota ma laoa. Ia, e manatua foi ma nisi o i falemai, so o se falemai, fale o nai tagata matutua o nai fanau. Se manatua le tatou fono tatalo faamolemole, aemaise foi o au ma nai ou aiga i so o se itu o le lalolagi. Ia, aemaise foi nei atunuu ma si au fanau. Aleluia. O lua ma latou fanau foi ma feau ma galuega lenei itula o le po faamolemole lava. Aleluia. Ia, o le valaau atu lea ia te oulua o taitaia le tatou Amene, Atonia. Itula, faafetai tele lava talia mai o le valaau. Faafetai i manaoga ua uma tuuina mai. Ia Ieremia e 33 fuaiupu e 3. Valaau mai ia te au, ona ou tali atu lea, ma ou faaali atu o mea tetele ma le faigata. Tatou o i le Atua, aua o ia e ou le mana, e ou le faamalologa. Le Atua lo matou Tamā, matou te o atu ia te oe lo matou Atua, o oe lava o le Atua faafofoga tatalo, le Atua talimanao, siitia atu le faafeagaiga Tamā ua maua mai lona suafa malua. Tamā matou te tuuina atu i lau afio le Atua ua loa lona soifua ae matou te tuuina atu i lau faamalologa mamana. E i ai ese mea faigata i lau afio, pai atu pai ifo au faamalolo ia te ia, faamanuia foi i le nofoa alo o lo o tausia o ia tuuina atu foi le Ekalesia Tamā i nofoa tofi e fia i totonu o le Ekalesia Tamā matou te tatalo i au faamanuiaga, faamanuia i i nofoa tofi totonu o le Ekalesia, ae le gata foi lea, ua matou faalogologo i le tala, faamanuia i le fanau i mea o lo o faigaluega ai, ae le gata i lea, fanau o feagai ma aoga ma le atamai ia te i latou, mea o lo o i ai foi nisi o le Ekalesia i totonu o falemai tama o mai pai atu o au faamalolo, aua na o oe lava matou e malie ai o matou manaoga e ala i lou suafa Iesu. Amene ma amene. Praise God. Tele lava mo le talia mai ia lava le lua galuega. Aleluia. Sau, te alofa tele mo o faatofa soifua. Faatofa ia soifua. Tu tatu au lunga le laina saunoa mai. Talo. Malo. Ia. Faatalofa atu ia te oe le tinā. Ia, o magaoga masani lava o ita le tinā. Aleluia. Tuuina atu i maua ma le tamā o le aiga i luga o le faale atoatoa foi le malosi. O au nei ma le tamā o le aiga, e leai lava mea lagona o tino. Ia, Lona lua tuuina atu ia Samata ma Epi, si au fanau ia Samata ma Epi. Amen. I luga o le tatou fono tatalo. E i ai foi mea e le o atoatoa o laua tino. Ioe, si ou uso ia Gila, alofagia faamolemole lava. Ia, aemaise foi si o matou uso i le falemai, o le uso o le tofiga o si ou toalua o Akenese Akenese. Alapati, o lo o i le fale o tagata matutua, alofagia na ia. Amen. Ioe. Aleluia. Ia, o Kristen ma Monica, Ia. alofagia le fanau i Amen. o lea malōlō mai i aoaoga, Osana. ae alofagia i laua. Amen. Ia, o manaoga lea o lenei lomatua i lenei pō. Manuia le tatou pō. Apa faafetai lagona atu foi le siufuga matagofie o oe o le tinā i lenei afiafi. Ia, lava. E talitonu lava o oe o se tinā taulogologo. Ia viia le Atua. Hallelujah. Aua, ua e le valaauina matou ona o i matou e maua ai se fesoasoani, a ua e silafia, tatou te o faatasi. Ioe. I luma o le Atua. Aleluia. Aleluia. Fai mai Aleluia. o outou nā ona tagata paia. Fai mai ke ke lunga o, o tatou uma tatou te iloa le Atua e tatau ona tatou paia. Lea la fai mai tala Tusi Paia. Aleluia. Ia mea e mativa ai o e matatau ia te ia. E le talitonuga e ala ona e valaau soo mai ma e tāpā lenei fono tatalo, ona e i ai lou agaga e te matau iā Ieova. Amen. Ioe. A o lea la e fai mai, auā e leai se mea e mativa e ua matatau ia te ia. E fia ma tausaili ni mea e aai ai ae fai mai tala tusi mea tasi e mativa ai le tagata. Matau ia Ieova. Hallelujah. Praise God. Leo le Atua. Tiga malosi le ola. E fia ai lava. Amen. Ioe. Hallelujah. Ai peitai le tagata o le Atua. Atua. Amen. Hallelujah. Fai mai e te le mativa. O te manao e te tali ai apa i le tala lea. Amen. E te fai atu i le tama, tama, faafetai ua e fai mai, ua e fetalai mai ia i matou, e matou te le matitiva. Ioe. Matou te le matitiva le malosi. Aleluia. Aleluia. Matou te le matitiva i o matou manaoga. Ia a matitiva foi fai mai valaau atu ia te ia ona tali mai ai lea o ia. Nei. Talitonu i ai. O le pule. E mau oa i le ola. E mau oa i le olioli. E mau oa i le fiafia. Aleluia. Aleluia. O le pule o le ola, o le manuia. E talitonu atu i ai fai mai, na faia lava lea mo outou. Aleluia. Silafia i latou uma o e na taua, aemaise o le tama o le aiga o aai o maota gasegase le Atua. Ioe. Ona o, o faapena na avatu ina ia maua ai foi le saogalemu ma le fesoasoani i le maota gasegase o tagata matutua. Ma le gata ia te ia, a ia e agalelei i alii ma tamaitai gasegase. Aleluia, aleluia. Viia oe lo matou Atua, ia e fesoasoani i ai le Atua. Ia i latou o lo o tausima'i ai totonu i ina, Tama ia maua i latou le agaga o le loto alofa. Le agaga e tautalatala lelei ai ina ia faamalolosi ma faafiafia i o latou loto. Aleluia. Tama e te faauu ma faamanuia foi ina ia i latou uma o lo o galulue ina ia faamanuia foi i o latou aiga. Aua e te fiafia ma e faamanuia i le tagata e alofa i tagata puapuagatia. Thanks to God. Oh, hallelujah. Le Atua le matou Tama Paia, o lena le valaau. Amene. Hallelujah. Faafiafia ia Apa. Osana. Faamanatu ia Apa. Amene. Apa e leai se mea e te mativa ai. Io Tama. Hallelujah. Leaga o tatou o fanau a le Atua. Amene. O le tatou Atua o le milionea o milionea. Yes, yes. Aleluia. E milionea i le oa i le olaga nei. Amene. Toe milionea, aleluia, i le oa o le ola e faavavau. Amene. Hallelujah. Praise you. Ia o la matou tatalo lea Tama. Faafetai tele lava Iesu. Amene. Amene. Faafetai lava, faafetai lava ia oulua tinā. Manuia le tatou po. Manuia le po. Soifua ia. Ia, faasoifua. Ia faatalofa atu tatou valaau luga le laina, saunoa mai. Faafetai tele mo le avanoa. Polokalame manaia. Aleluia. E kua kalo. Ia. Ia, i ngai loa i Wilikone a upu mai Parangau. O upu. O lua, Ia. mai Parangau. Ia faapea foi au kilagi ia Magele ia Mua ma le whanau. O Mua, o kile ia a. O taro ia. Ia o. Masili Kaanga ma le whanau. Ia, ma au nei ma. Masili, o Masili. Ma o Lauli. Masili, ma Lauli. Ia, o faapea foi Folole ma le whanau. Folole. Ia, faafetai tele lava ma le lau avanoa. Ia lava la fia. Aleluia. San? Lauli. Oi, talofa Lauli. Ia, o lea la tatalo atu ia Mataiva. Aleluia, mo lou manaoga, talitonu mai i ai. Ia. Ah, soifua. Aleluia. Faasoifua. Ia. Le a aumaia se upu mai lana Afioga Paia. Filipi e 4 fuaiupu e 6. Aua ne i popole outou i se mea e tasi, a ia faailoa atu o outou manaoga i uma lava i le tatalo faatauo i le Atua ua silafia e le Atua ou manaoga. Aleluia, o le Tama, aleluia, ma le aiga i Wellington, Tama, e tuuina atu i lau afio, Tama, ua leai lava se mea e lilo i lau silafaga ona manaoga faamanuia atu i si ona aiga i Wellington, ae le gata foi ona aiga i Aukilagi, Tama, ia faamanuia ia te i latou ua uma ona e fetalai ou afioga paia i le Teutenome 28, fetalai e manuia le o atu, e manuia le foi mai, e manuia o latou aiga, tuuina atu foi o latou aiga uma nei i Aukilani, Tama, ia i ai lau faamalologa mamana, ia i ai lau faauuga ia te i latou, Tama, ua uma ona e fetalai, afai matou te ole atu se mea i lou igoa, e te faia lava e ala i le suafa manumalo o Iesu Keriso. Amene, Amene ma amene. Glory to God. Ia, ia le Atua, ia na ua faafogafoga mai, ia ua tuuina atu uma le upu a le Atua. Tusa ua fetalai atu lava le Atua ma oe, ia faafetai, soifua ia, ia valaau luga le laina, sa mai. Talofa. Ia faatalofa atu ia te oulua faletua. Oh. Talosaga, ia aemaise foi lou sui vaaiga o le Alii ua lua toalua. Aleluia. O Faau lea tautala. Talofa Faau. Ia, talitonu lava ua lua silafia mea uma lava. Aleluia. Ae faafetai mo le faamalosi i lenei afiafi. Ia, ma o manaoga masani lava o le nuu matua e pei ona masani ai i tatou vaiaso ma lea vaiaso. Ia, o au ma le ua matua ua i ai tiga faigata i lea taimi ma lea taimi. Amene. A o lo o tatalo pea lava pea e le ma le faitauina afioga paia i lea aso ma lea aso. Amene. Aemaise o si au fanau ma latou fanau o e mamao ma e latalata mai o lo o fesootai mai pea e asiasi mai mo au foi totonu o lenei atunuu o lo o galulue ai si au fanau e avea mea faigaluega a le Atua, Ekalesia. Aleluia. I ai tamā ma tinā matutua, ia aemaise foi o le Ekalesia atoa e oo i fanau. Manaomia se tatalo o lo o maua pea fesootaiga fiafia i lea aso ma lea aso mo matou aiga uma lava. Tamā ma tinā matutua. Ia manaomia lava se tatalo faamolemole lava i lou ava ma lou viga tau ai. Glory to God. Hallelujah. Sa o a tātou upu lena tātou faamalosi ai a. Ia. Hallelujah. I le Efeso e 3 fuaiupu e 12 fai mai o ia ua tātou maua ai a le faamalosi. Pei ona e saunoa mai tinā, a e ua vaivai ua matutua. A o lea la fai mai, o ia ua tātou maua ai le faamalosi, ma le ala e sao atu ai, ma le loto tele. Aua o ia na te faalotetele mai ia tātou. A, e ala i le faatuatua atu ia te ia. Ia fai mai la ia, o oe o se tinā e tatalo, e i ai lou lagona ma lou talitonuga, o oe o se tinā e ui lava ina i ai nisi o faigata e faapena ona pai atu ia te oe, ae ese lou mimika. Praise the Lord. Ah. Hallelujah. A le fai mai tala Salamo e 34 fuaiupu e 2. E mitamita lou agaga i le Alii. Viia oe Tama. E faalogologo i ai e ua matitiva. Hallelujah. Ona latou fiafia ai lea. Hallelujah. Viia oe Iesu. Praise God. Ou te talitonu e le o tautala le Afioga Paia a le Atua i se mativa ua fia ai pe le lavalava. Amene. Aleluia se i tulou. Viia oe Tama. Ae o lo o tautala le Afioga Paia a le Atua. Amene. Ona o le tulaga ua i ai le soifua ma le tulaga o lo o e silasila atu i ai i nai tamā ma tinā matutua o le Ekalesia o lou aiga. Aleluia. O e mamao ma latalata mai. Aleluia. Viia oe Tama. Aleluia. O le mea la lea, o lea e fai mai ai le Afioga a le Atua, e mitamita lou agaga i le Alii, aua e le teitei ona e vili mai. Viia oe Iesu. E i ai lou talitonuga i le Atua lea sa tou te valaau pea i ai. Faafetai, faafetai. I lea Aso Faraile ma lea Aso Faraile. Aleluia. Fai mai e faalogologo i ai e ua puapuagatia ona latou fiafia ai lea. Aleluia. Fai mai loa laia, Ia faaneenee atu ia i le Alii faatasi ma Viia oe Tama. Ma ia tatou vivii faatasi i lona suafa. E le o lou lagona ea lena. Aleluia. Viia oe. E i ai le talitonuga e te manao i le au i, i, ia i latou uma ia ua e manatu i ai ma e aumaia le tatalo. Amene. Aleluia. Ina ia latou faaneenee i le Alii faatasi ma oe. Viia oe Iesu. Ma ia latou vivii faatasi i lona suafa. Viia oe. Aua e ese se suafa e toe viia. Amene. Amene. Aleluia. O le Atua o viiga, a tala Tusi Paia fai mai a tatou vii atu o le Atua. I le mea e i ai le viiga a lana fanau. O ai la e se toe faasagatau mai pe afai e afio ifo le Atua i le mea e i ai lona viiga. Aleluia. Viia oe Iesu, faafetai. Tatou faafetaia ma faamafo Ieova. A ia faapena ona faatupu pea o a ni mafatiaga, o a ni lagona, o a ni mea o lo o faapena ona e lagona. Aleluia. Ou te tatalo i le afiafi lenei. Viia oe Iesu. I le suafa manumalo o Iesu Keriso, aapa atu i ai ou aao Iesu. Amene, amene. E te fufulu eseina, e te faamāmāina, e te faamamāina. Aleluia, e te faamalosia, e te faatupu le loto fiafia, auā o le loto fiafia o le vailaau aoga. Faamanu ma faaneeneina lou suafa. Faafetai tele lava Agaga Paia i lou mafuta mai ia Iesu. Amene. Amene. Ia, faamanuia le Atua tatalo faafetai. Faatupu le uta mai le Atua. Faamana le tatalo faifaipea. Aua le sulufai atu o tagata ia te oulua. Sulufai atu oulua nei aso. Faapea foi le weekend, se taimi foi, foi atu o leo le Atua auala uma faataunuuina. Ia viia lava le Aiga Atua. ma fanau o lo o faatali mai i le manuia mai ia te ia. Ae manuia foi le weekend. Ia, faapena se ofo. Susuga ia Sau o lo o outou mafuta. Manuia i le faia pea i le aso ma le aso. Ia ae faafetai, faafetai. Talosaga, ia tofa ia soifua. Soifua. Ia faatalofa atu tatou valaau i luga o le laina. Saunoa mai faamalie atu. Toe, toe, toe vili mai. Aleluia. Praise God. Aleluia. Ia, tuloto. Ia, o te ifo o le a se tatalo o tuu atu e le Agaga Paia o le Ia, faapena ona e tatalo mai ai, ma ta vaavaai atu laina. Aleluia. Ia. Aleluia. Petelu muamua, mataupu e 3 fuaiupu e 9. Aua le taui atu le leaga i le leaga, po o le aga tele mai i le aga tele atu, a ia outou faamanuia atu, ina ia iloa o le mea lelei na valaauina ai outou, ina ia maua ai e outou le manuia. Tatou tatalo. Le Atua lo matou Tama, ua matou faalogologo i lau Afioga, aua o lau Afioga o le sulu lea i o matou vae, a o se malamalama i o matou ala. Ua e fetalai, aua le taui atu le leaga i le leaga, a ia taui atu le lelei i le lelei lo matou Atua. Tama ua matou tuuina atu ia te oe faamolemole, o i ai nisi o maua i mafatiaga lo matou Atua i faanoanoaga, e le gata i lea, matou te tuuina atu i lau afio, aua ua e fetalai mo i matou i lenei afiafi, e ala i lau upu faauuina lo matou Atua. Faamafanafana lou Agaga Paia ia i latou o lo o faapena ona i ai faanoanoaga, e le gata foi lea nisi o i ai faafitauli i totonu o aiga. Le Atua ua matou tuuina atu ia te oe mea uma matou te popole ai, aua ua e fetalai lava i au Afioga Paia le Mataio 11 fuaiupu e 28, 29, 30, ia outou omai ia te au, o outou uma e tigaina mafatia i avega, o au foi e malolo ai outou. Ia outou amoina lau amo ma ia outou faaoao ia te au, aua o au o le agamalu ma le loto maualalo, ona maua lea outou o le malologa mo outou agaga, aua e avegofie lau amo, o lau avega foi e māmā ia, e ala atu i le suafa Iesu. Amene ma amene. Glory to God. Hallelujah. Ia, faafetai Tuloto. Ia faatalofa atu tatou valaau lea ua sau mai luga o le laina. Malo lava soifua o Leilaki. Oi Leilaki, viia le Atua. Manuia le tausaga fou. Ah, talofa. Mai le Alii o lea foi tatou toe faafesagai nei foi afiafi le malulu. Aleluia. Ia lava si ou uso. Aleluia. Ma e tino lava lenei mau te faafesagai. Ia, ae le gata i lea o nai au fanau ma latou fanau. E i ai foi nisi o fanau a au o lo o i Ausetalia ma faamolemole, fanau a nai o tinā matutua o Motiana, o Iaeli, o Manaia ma ma Matagi, ia, ae maise foi lau Ekalesia i tinā ma tamā matutua, ia ma aiga taitasi, ae le gata foi i lea, faamolemole lava, ia, o nai o tamā matutua o Tofilaululu ma Magele Sualiga ma le faaaloalo lava. Amen. Ia fesoasoani, faafetai. Praise God. Praise the Lord Jesus. Lelei o oe. Amen. E te taulogologo. Ai, ia. E tautau mai ia, e lata mai ia, aemaise foi o nā nuu tele ia o Iva i Salafai. Oi, ia, oi. Fiafia foi o oe se Ia si le toe moe loloa, o la e moe tatalo, o le ala atu ai nana, ona feala mai i le taeao. Aleluia. Ia le Atua, ia ae fai mai la le tala a Tusi Paia, aua ne i popole outou i se mea e tasi. A ia, faailoa atu. Mea uma lava i le Atua i le tatalo, ma le faatoga, atoa ma le faafetai. Amen. Fai mai ia, ia le Afioga a le Atua. Aleluia. O le manuia foi o lo o silisili lea i mea uma e e leoleoina ai o outou loto, atoa ma o outou mafaufau ia Keriso Iesu. Aleluia. E ese le tele o mea o lea e taua mai e leoleo e le Atua. A ia. Amene. E oo lava i mea e le au i ai le leoleo po o le togafitiga a le fomai, a lea ua o, e le au lava ma se, ma se leoleo a le fomai i le loto po o le agaga o le tagata. A ia. Ia ae vaai la i le matautia ma le loloto ma le lautele. Aleluia, Sana. O le alofa o le Atua i, i, i tagata o si outou atunuu. Ia, o le tatou atunuu. Ia ma tagata o le tatou nuu. Ia aemaise foi o oe, aemaise foi o lau ekalesia. Tamā ma tinā matutua. Ua oo lava i fanau iti ua e taua. Aleluia. Auā e ese le manaia o lo tatou manatua o nai a tatou fanau. Auā foi, tala Tusi Paia, a o au le tama e tusa ma ona ala, a oo ina matua, e le tea ese ai. Ma ia o tatou manatua, o le fanau, o le tofi lea mai le Atua. Aleluia. Ia lo matou Atua. Faafetai tele a. Ua matou lagonaina lava i o matou loto, e le sili sa matou upu i lau upu lea ua matou vaavaai atu ai i le Tusi Paia, ua e fetalai ai. Aleluia. A o lea ua matou toe tautalagia le Atua, ona ua matou talitonuina lava. O lou afine foi o lea na valaau mai, e manaomia foi lau faamalologa ia te ia. Amene. E manaomia le malosi faatuputeleina lona loto alofa. E talitonu o se tinā e loto alofa. Amen. Aua e faapena ona ia taulogologo mai i ona aiga eseese, o aiga foi o si ona, ia o si ona toalua foi se i tulou, tama o le aiga. Amene. Ioe, o lo o manaomia foi e ia le tatalo mo i laua foi. Osana. O viia oe le Atua Tama, le Alo ma le Agaga Paia. E matagofie lana valaau mai. Amen. Aleluia, na te manatua uma aiga o e mamao ma lata mai. Amen. O le mea lea e lelei ai lo tātou Atua lea tātou te auā foi e ese le maualuga o lana silafaga e loloto e lautele e le taea e se tasi. Amene. Ae a tātou tatalo atu, e leai se mea e lilo i lana silafaga. Amen. Ia la matou Tamā Paia e, faamanuia tele ia te ia. Faatupu le fiafia fou, olioli fou, fai pesega ai ia te oe lo matou Tamā. Faamanuia i lana Ekalesia, i le suafa manumalo Iesu Keriso e lou agalelei i tinā ma tamā ma tutua asinasina o le Ekalesia. Viia oe lo matou Tamā. Ona o Iesu Keriso. Amene. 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 Lava. Le alolofa foi, manaia foi polokalama nei afiafi. Aleluia. Foi mai le tatou polokalama masani. Aleluia. Ai le Alii i le agalelei. Ia maua pea oulua soifua laulelei. Tai lava. Malosi ma le manuia. Faapea foi nai lua tai lava e le o mai aso. Amene. Pea i le agalelei o le Atua. Ia. Amene. Tai lava. Ia. Bless you. Ia faatalofa atu tatou valaau le laina. Toe, toe saunoa mai, aua te, aua te, aua te sau. Faatalofa atu, viia le Atua, ia Tuloto. Fai ma, ma vaai ifo le ta luga o le ta, ai vaai po o ai se, se isi tatalo o tuu atu e le Agaga o le Atua i lou loto e te tatalo mai ai mo nai o tatou tagata. Aleluia, Osana. O le tatalo lea e aumai ia te au o le tatalo mo Isaraelu. Ia. Aleluia. Ia le I Atua. le Isaia 41 fuaiupu e 10 ma le 17. Aua e te fefe, auā ou te iā te oe. Aua e te tepatepaai. Ia, Aua o aleluia. au o lou Atua. Le ua o lena, o le fai ai. Ou te faamalosia oe. E moni o Talofa. fesoasoani atu. Talofa. Talo. Talofa. Talofa. Oi. Malo le soifua. Malo lava. Faafetai lava. Uia. Manuia lava le tatalo mai a ita ma le whanau. E ui no nofo toatasi ae talitonu lava si au whanau i se atu e fo'i mai Ausetalia mai nofo Niu Sila. Amene. Afataga. Ioe. Ia. I mea lena u faafetai ai kia kule kiulage faaletonu le isi o home line o ka ono whanga lau mobile. O le whanau. Ia, lelei. Ia, e faamolemole atu ai. O le whanau. Talo mo ika faamolemole. Ia. Mai Australia a ea. Au alu ai le fomai, vaai le fomai e leai se mea o pupungaa mai a. Aleluia. Sila mo, ia, aigo lea ia. Mo foi lea mo tatalo i ai i nai fomai. Ia, o le mea lena ka manao e a le faalototele ai. Ae o isi taimi ka maua au i loko vaivai mo le le popole le vaai i tamaiti le vaai. Amene. Ia, le la tatalo atu. Viia le Atua ua faafofogaina e le Atua i fofoga, aleluia, e te nofo toatasi, a le gata foi lea si au fanau i Ausetalia. O le a aumaia se tusi mai le Afioga Paia a le Atua, Evagelia a Mareko e 16 lona fuaiupu 17 ma 18. E mulimuli atu nei faailoga i e faatuatua. Igoa, e tautalatala outou i gagana fou, fetagofi outou i gata, Afai foi e inu se mea e oti ai, e le afaina ai lava, e faaee atu foi o matou lima, lima i luga o e mama'i ma faamaloloina le Atua lo matou Tama, matou te siitia atu lou, lou, lou afafine ia te oe, ua faalogo i lona leo, ua nofo toatasi le Atua, e le toatasi o ia aua e fetalai o le Tama o i totonu ia Iesu Keriso, o Iesu Keriso foi o i totonu ia te ia lo matou Atua. Matou te faatuatua ma talitonu o lo e afio le mea o lo o i ai lou afafine lo matou Atua. Aua ua uma ona e fetalai au Afioga Paia, ia matou valaau atu ia te oe, ona e tali mai lea ma faaali mai o mea tetele ma le faigata Tama ia faamanuia i lou afafine, foai lona malosi le tino ae sili lona malosi faaleagaga. Ua matou faalogologo o ia o se tama, se tinā tatalo ua e silafia mea uma. Faamanuia i si ana fanau i Ausetalia, foai foi ia te i latou ia le malosi feagai ma galuega, e le gata i lea aoaoga a le fanau, foai le poto ma le atamai ia te i latou, foai foi le alofa e alolofa ai si o latou tinā ua nofo toatasi. Le Atua ua matou tuuina atu nei mea uma e ala lo matou faatuatua ma lo matou talitonu ia te oe Iesu Keriso. Amene ma amene. Aleluia. Taoli. Lava ia. Amene. Faafetai lava mo talosaga faamanuia le Atua. Faafetai lava. Aleluia. Ia. E lelei si au fanau le i Australia. God bless them. Tatalo. Yeah. God bless you, talosaga ma si ou uso. Yeah. In Christ. Faafetai lava. Faasoifua oli. Ia, faasoifua. Aleluia. Ia faatalofa atu tatou valaau luga o le laina, saunoa mai. Hello? Ia le Atua. Ia la toe faaauau lau tatalo lea a Mataiva lea sa fai muamua ae te ua toe sau ta valaau mo, mo Israel. A ia, e sao au. Aleluia, Osana, Osana. Glory to God. Ia. Isaia 41, fuaiupu e 10. Ua toe sau ta valaau. Ia, le alii. Aleluia. Ia, faatalofa atu tatou valaau i luga o le laina, saunoa mai. Talofa. Talofa. Praise God. Hallelujah. Praise God. Ia o lea lava e, e avanoa atu tatou. Aleluia. Osana, Amene. Osana. Ia, toe faaauau foi lau talo atu loto. Thank you, Lord. Mo Israelu anga ke kau kalo ai ai. Yeah. Hallelujah. Aleluia. Isaia 41 fuaiupu e 10 ma le 17. Aua e te fefe, auā ou te iā te oe. Aua e te fetepatepaai, auā o au o lou Atua, oe, e moni, ou te fesoasoani iā te oe, e moni, ou te taofi oe i lou lima taumatau, e i ai le amiotonu. O e ua tigaina ma e matitiva, ua matutu o latou laulaufaiva i le fia inu. O au o le Alii o tali atu ia te outou, o au o le Atua o Isaraelu, ou te le tuulafoaiina outou. Tama, ua matou faafofoga i lau Afioga Paia. Aleluia. Aua matou te fefefe, Tama, aua matou te fetepatepaai, a ia matou tuuina atu ia te oe mea uma o lou nuu na e afio mai ai, ina ia aua ne i o matou fano ia matou maua le ola e favavau. Matou te tatalo mo lou nuu, Tama, o lo o faapena ona e faasagatau i ai tagata, Tama, na e fetalai lava e te lē tuulafoaiina lou nuu. Matou te tatalo, faaleaogaina mea o lo o faapena ona faasagatau i lou nuu. Tama, ia ia faamanuia i lou nuu, o a mea o lo o fia manaomia i lou nuu. Tama, ua e fetalai lava i au Afioga Paia, o lena vai e toe fia inu, a o le vai e te avatu ia te i latou, o le vai e avea i totonu o se vai e puna, e puna i le ola e faavavau, e ala i lou Suafa Iesu. Amene ma amene. Oh, glory to God. Viia le Atua. Faafetai lava a Mataiva mo le, mo le tatalo. Viia Iesu Keriso. Ia, lea e le i sau lava se ta valaau ai o faafogafoga mai. Ia, ai tatou faapena, ia se isi tatalo o e manatunatu i ai. E faapena ona toe tatalo atu ai. Aleluia, a o vaavaaia le talaina. Tatalo mo e o puapuaga. Aleluia. Le a aumaia le lana Afioga Paia Salamo e 46. Oh, glory to Fuaiupu God. muamua seia oo i le 3. O le Atua o lo tatou maluia ma lo tatou malosi. Amene. E fai o ia ma fesoasoani silisili i puapuaga. O le mea lea tatou te le fefefe ai pe a faaliliu le lalolagi ma luluina mauga i totonu o le sami ma taalili mo sousou ona suasami ma faagaeetia ina ai mauga i lona maualuga. Aleluia. Tamā matou te tuuina atu i lau afio i latou o lo o puapuagatia ma mafatia, Tamā. Matou te aumaia lau upu, o lau upu o lo o i ai le mana, o lau upu o lo o i ai le ola. Nofoaiga a Tupu e 2 fuaiupu e 7 fuaiupu e 14. Afai e faamaualalo lou nuu ua taua ai lou igoa ma tatalo, ma sailiili atu ia te oe, ma matou liliu ese i o matou alaleaga, ona e faafofoga mai lea i le lagi, ma faamagaloina a matou agasala, ma faaolaina i matou ai lou nuu, e ala i lou lava suafa Iesu Keriso lo matou Alii Faaola. Amene ma amene. Amene. Viia le Atua. Ia lea le i Tuisau a talitonu lava o la e faafogafoga mai. Ia o lo o avanoa lava le tatou le tatou laina. Aleluia. Ia la tatalo loa mo le Malo o Samoa. Praise God. Hallelujah. Lo matou Atua. O ai ea matou te o i ai o lo o ia te oe upu o le ola. O le ola nei ma le ola e le uma. O lou atunuu na faapena ona ava i ai ia tupu ma tamalii. Le Atua, o le amataga maiga o le silafia e tagata o lau afio. Na faapea ai le upu a Samoa, ia aleluia, e faamuamua le Atua. Amene. E ave le mamalu i le Atua. Yes. Amene. Aleluia. Na faatino ia ia fuafuaga ina ua faapena ona faamuamua ia i latou le aufaigaluega paia a le Atua. Amene. Praise God. Praise God. Ae le Alii e lo matou Atua. Ua matou lagona ua i ai ni faigata ua afatia ai le folauga. Amene. I lenei vaitau o le soifua. Osana. E lagona ai lava le mafatia o le loto ma faanoanoa pe a matou vaavaai i le faavae o Samoa. Amene. Aleluia. Ua gaoia le matagofie. Amene. Aleluia. Ae o le mea lea e lelei ai lau afio. O au afioga fai mai, a salamo lou nuu. Osana. Ma foi atu ia te oe. Ia Tama. O au afioga fai mai, e te toe liliu mai. Amene. E tele mafatiaga na oo i lou nuu o Isaraelu i aso ua mavae. Amene. Aleluia. Osana. Ae peitai, na e toe liliu mai ia i ou tagata. Osana. Oka se matagofie o lou alofa faifaipea. Amene. Ae o le alofa foi o le alofa e faatino. Amen. Auā ua faapea lava ona alofa mai o le Atua i le lalolagi, Osana. ua ia aumai ai lona Atalii pele e toatasi ina ia le fano ese lou alofa le Atua. Amene. O lou finagalo, aua ne i ai se tasi e fano. Osana. Aua foi ne i fano le Malo o Samoa, aua ne i fano o matou aiga, aua ne i fano o matou fanau. Amene. O lou alofa lea, na ala ai ona liutino tagata. Osana. Le lokou, o le lokou o le ola. O lau afio lava lea. Amene. Ua faailoa mai lou alofa. Amen. O lou alofa e tu i le noa. Ia Tama. O au afioga, ua leva ona e faatalitali mai. Amene. Pe i ai nisi e liliu atu. Ia Tama. E le pei la lou alofa Tama. A fiu loa le tagata e faatali le totogiina o sana aitalafu. Amene. Pe totogiina o sana sala. Ia pe faamaualalo atu, ona ave loa lea i le Malo. Amene. Ae peitai ai le Alii e le Atua. Amene. O lou alofa, ina ua e fiu e faatalitali se salamo tagata, ona e liliu loa lea i lou alofa e tu i le noa. Amene. E ala iā Iesu Keriso. Praise God. Haleluia. Osana. A ia Iesu Keriso luga o lena satauro. Amene. Sa ia fetalai ua tīngā lava. Osana. Ua tīngā ua agasala. Io Tama. Ua tīngā tūmāga. Amene. Sana ia tauaveina i luga o lena sa taulu. Osana. Ae tasi lona. Sa ia fetalai i luga o le sa taulu. Amen. Lou tamai, aua ne i faia lona loto. Osana. A ia faia lou finagalo tama. Amen. O lou finagalo e alofa, o lou finagalo e te manao. Ia toe foi Samoa, foi aiga uma i le ava ma le faaaloalo ia te oe. Amene. Ioe, ua matou iloa. Ua lata lou toe afio mai Iesu Keriso. Amen. O le mea lea ia ua matou mataala ai, mataala uma ia lou atunuu o fea lava o lo o faapena ona faapena ona faafogafoga ai so o se Samoa i totonu o lenei o le lalolagi. Aleluia. Omai, Aleluia. Omai tatou o faatasi i le Atua. Amene. Tatou o e siitia tatou atunuu. Aleluia. Aua foi o le finagalo o le Atua e le manao ai ia fano se tasi. Amen. Aleluia, ua uma ona ia faia le togiola mo i tatou. Osana, Osana. E le i totogiina, ae na totogiina i le toto paia o Iesu Keriso. Amene. Aleluia. Osana. Fai mai Iesu Keriso, ua maea. Samoa e, o fea e faafogafoga mai ai, ua maea. Amene. Ua fai lenei mo outou. Osana. Ua uma ona totogiina le tau. Amene. Ae faamolemole, Samoa e, ia faapena ona tatou atu i luma o le Atua. Amen. Tataloina foi. Ina ia tatou iloa ona ava i luga o alaleo. Osana. Ioe faamolemole le atunuu pele Samoa. Tu ma aga ma atagā ma, ma gagana. Aua ne i galo o lo o i ai a tatou whanau o lo o tutupu ae. Amen. Faamolemole le atunuu pele Samoa. Osana viia whaani. Tatou taufai tuuina atu uma i le Atua. Amene. E leai se mea e faigata i lo tatou Atua. Amene. Hallelujah. E mafai e le Atua mea uma pe a tatou tutū faatasi atu, tatalo ma anapogi. Amene. Praise God. Tautau atu i le Atua. Hallelujah. Hosanna. Faamolemole. O upu matagā ia po o upu o le tīgā ua mafua ai. Amene. Tatou tīgā atu i le Atua i lana faamagaloga. Hosanna. Aleluia. Amene. Tatalo atu ia i le alofa tunoa o le Atua. Aleluia. Praise you. Alofa atu i le Malo o Samoa. Alofa atu i Samoa i atunuu eseese uma. Aleluia. Hosanna. Ioe, e i ai le popolega. O le a avea ma tulaga e faapena ai ona leaga nisi o aiga. Amene. Ona ua tatou iloa. E tele aa o le tagata i aa o le laau. Amen. Ia, ae ua faapena ona feusuai ia o tatou aiga i Samoa, e le faigofie. Amen. Ae ua tatou omai tatou o atu i le Atua. Praise God. Tatou faamaualalo atu. Amen. Ma tatou valaau atu i lo tatou Tama e alofa mai. I le suafa manumalo Iesu Keriso so o se tulaga. Amen. O fonotaga o alaleo uma o lo o i ai viia o e lo matou matai. Aleluia. Matou te le mafai a se mea pe a aunoa ma lau afio. Ia faamanu ma faaneeneina lou suafa le Atua. Agalelei foi. E i ai foi nai tamā ma nai tinā ua matutua, e le amanaia foi totonu o aiga. Amene. Ioe le Atua, e i ai foi aiga ua faapena ona le o lava i ai le, le, le tamaoaiga. Amene. Tamā e tuuina atu ia te oe se e alofagia. Praise God. Ia viia lava oe lo matou Tamā, lo matou Alii, lo matou Faaola Iesu na e fetalai. Amene. O ai se puapuagatia, o ai se mafatia, Amene. alu atu ia te oe. Yes. Aleluia. Osana. Aua o au afioga ua uma ona fai. Amene. Ua uma ona totogiina le tau. Le Atua o la matou tatalo lena. Ia e faamanuia atu i ou tagata i so o se nofoaga o lo o i ai, so o se maota o lo o faafogafoga mai ai. E tataloina foi le Atua ia amanaia ia faa ia faamalosiga a alii ma tamaitai faifeau le Atua i so o se ekalesia. O talitonu o lo o taufai tatalo uma. Amene. Aleluia. Le Atua ia faapena ona amanaia. Amene. Ia le faatoga. Ioe Tama. A ou tagata lo matou Atua. Aleluia. Ia avatu foi le poto e faamaualalalo ai. Ioe Tama. Po i alii ma tamaitai o le Malo. Amene. Aleluia. Pe a matou mafaufau Iesu Keriso. Amene. Na e saunia le ala. Ioe Tama. Aleluia. O oe o le alo o le Atua soifua. O le tupu mamalu, o le tupu sili, o le aoao o mea uma. Amene. Ae sa faapena ona e fanau mai i le fale o manu se i tulou. Yes. O se faataitaiga lea e ao ona matou iloa ai ma matou faamaulalo ifo. Amene. Aleluia. Osana. E faapea tagata o lo e saili mai ai. Amene. O lo e saili mai ia i latou uma lava. Amen. E faamaualalalo i ou luma. O lou finagalo lena. Amene. Aleluia. Osana. Ia aua ne i matou manatu i ni mea ua maua e se tasi. Ioe Tama. A foi Iesu na e fetalai. Amene. Aleluia. O mai. E leai lava ma se isi o outou na. Amen. E ai i le aiga o le tausamaaga. O e manatu faatauvaa. Amene. Ae fai mai, o mai loa. Yes. O atu loa i e matitiva o e tauaso. Amene. Aleluia. O e le tamaoaiga. Amene. Aleluia. Aleluia. Praise God. Praise God. Ah, praise Aleluia. Ae na tatou vaavaai i ai Samoa le tala a le Tusi Paia. Amene. Yes. Praise God. E tasi lava le tagata. Aleluia. Sa atoina i lalo. Amen. E le i na ona ato i lalo. Ae sa vaaia le tagi e le na o le tagi. Amen. Ae sa lilivau ai ona nifo. Praise the Lord. Aleluia. E le o se tulaga lea e manaomia e tatou ona maua. Amene. Ae manaomia e tatou le tatou maua uma o le ola e faavavau. Amene. Na tigaina ai Iesu Keriso. Yes. Ne i te i tatou ua pei o le ava A a Lota. Amene. Aua ne i o tatou toe tepa i tua. Amene. Aleluia, ne i te ua maimau lenei taimi tele na tatou saili ai ma tatou auauna i le Atua. Praise God. Ona tatou vaai lea i ai i le matautia o le mana o le finagalo o le Atua. Amen. Aleluia. Na o le emo lava le mata ae le alu ai i le ola e faavavau. Yes, yes. Amen. Oh, hallelujah. Praise the Lord. Lo matou Tama Paia e, matou te le fia liu tupua masima. Yes. Ia a o matou faalogo foi, o le taufai tangi e, tangi au e ma le lili vau o nifo. Amene. Ieova matou te tatalo ai i le suafa manumalo Iesu Keriso se i faia faaleleiga o aiga, faaleleiga o malo, faaleleiga o nuu. Oh, haleluia, Ieova lo matou Tama Paia e. Tama, o ai ea matou te o i ai? Leai se mea e te le i aoao mai. Amene. E ese lou tamaoaiga. Lele ua ia i matou le tusi o le tamaoaiga o le ola, o le oa o le ola nei ma le ola e le uma. Amene. E le faataua e ni tupe. Aleluia. Ua uma ona faatauina i le toto o Iesu Keriso. Amen. Aleluia. Osana. Saiga paia. Aleluia. Fai mai Iesu ua uma ua maea. Amene. Yes. Ua fai lenei mo outou. Hallelujah. Praise your mighty God. Ia lo matou Tama Paia e. Ia faamanu ma faaneeneina lou suafa. Amene. O kota katara mana sakarahisi kirianda. Amen. Ho kiara mara sayara tamara sha. Amen. Hi kiriara mara hu he masua ho masaya i koroto o katia koshina. Amen. He riara mana. E pa ia lava Iova. Hallelujah. E mamalu lava Iova. Osana. E leai se tusa ma Iova. Amene. Au afioga, o oe lava o le ala, upu moni ma le ola. Amene. Yes. Ia o matou manatua, e le alu atu lava se tasi i le Tama, Yes. pe a le ui atu ia te oe. Amene. Tama, o le matou tatalo lena i lenei foi vaega o le po. E ala i le suafa manumalo Iesu Keriso. Amene. Ia, o lea lava e avanoa le tatou laina. Pe afai o i ai se tasi o lo o manaomia le, le, le valaau mai. Ia, a, a ea Mataiva o i ai se isi a tatou tatalo e tatau ona e tatalo atu ai mo nai o tatou tagata i lenei afiafi. Tatalo mo, aumai atu au tatalo mo e matitiva, le tagolima, ua le lava foi le faasoa. A fetalai lava le Atua e ala i ana Afioga Paia le Aposetolo Paulo e 4 lona fuaiupu 19, A o lou Atua e faaatoa ia te outou me matitiva ai e tusa ma le faula'i o lona viiga iā Iesu Keriso. Aleluia! Fai mai ua na o Iesu lava tatou te maua ai le ola e faavavau. Fetalai foi mai, aua tatou te popole, ae tuuina atu ia te Ia. O le viiga o lo o manao ai le Atua. Fai mai tatou te, Aleluia, fai mai, a o lou Atua e faaatoa e Ia ia te outou, me e matitiva ai outou e tusa ma le faula'i o Lona viiga iā Iesu Keriso. Aleluia, aleluia. Tamā, matou te tuuina atu i latou o lo o fia maua lau fesoasoani, Tamā, i le tamaoaiga ua e fetalai mo i matou i lenei afiafi e ala i au Afioga Paia, Tamā. Aleluia, a o lou Atua e faaatoa ia te outou mea tou te matitiva ai e tusa ma le faula'i o lona viiga iā Iesu Keriso. Tamā, o lo o e manao i le lalolagi ala atu avatu le viiga ona e foai lea o le tamaoaiga ia te i latou, tamaoaiga i le tino ae silisili le tamaoaiga faaleagaga. Aleluia, ua matou tuuina atu ai i lenei afiafi i latou o lo o, o lo o fia manaomia lau fesoasoani, ua na o oe lava e malie ai o matou manaoga, aua ua e fetalai e te tu i le puipui ma tuitui mai, o ai se tasi e faalogo atu i lou leo ma tatala atu le puipui, e te ulufale mai lua te talisua faatasi mai ia, o ia foi ma lau afio o tuuina atu ai, aua o lau upu e faamaoni, o lau upu e i ai le mana Tamā, Tamā ia faapena ona foai atu ia te i latou o lo o fia manaomia lau fesoasoani i tū tau tupe, ae le gata foi lea, o a mea o lo o fia manaomia le Atua, ua na o oe lava e malie ai o matou manaoga, ua matou tuuina atu ai i latou o lo o fia manaomia lau fesoasoani i lenei afiafi. O oe o le Atua milionea o milionea o le lagi ma le lalolagi ma lalo ifo le lalolagi, ia faia lou finagalo i le lalolagi pei ona faia i le lagi e ala i lou Suafa Iesu. Amene ma amene. Oh, glory to God. Viia lava le Atua. Ia, o lea lava e avanoa le tatou laina. Praise God. Po o se isi o faapena ona manaomia ia le telefoni mai. Aleluia. O lo o avanoa foi le alii faasalalau iā Sau ia e fesoasoani mai i le tali atuina o lau valaau. Aleluia. Ia e le uma ai lava. Amene ia la tatou tatalo atu i le Atua. Amene. E se le lelei o le faamanatu a le Atua. E manao le Atua tatou te lelei ma ia. Aleluia. Praise God. O le matagofie ia o se aiga ae i ai leleiga. Amene. Aleluia. Aleluia. Aua foi e i ai vaitau o le soifua e malepelepe ai aiga. Amene. Aleluia. Ae i ai la taimi e toe fai ai leleiga. Amen. Praise God. O le fautuaga la, ia, tatou mataala, ina ne i te i ua afio mai Iesu, a, a le e le o i ai a tatou leleiga, fai se tatou leleiga. Aleluia. Fai mai la le Roma e 5. Fuaiupu muamua, fai mai o lenei, ua tauamiotonuina i tatou i le faatuatua, o lea ua tatou lelei ai ma le Atua, ona o lo tatou Alii o Iesu Keriso. O ia foi, ua tatou maua ai nei le taitaiga i lenei alofa tunoa. Tatou te i ai i le faatuatua. Fai mai la ia lea, o lo o mitamita foi tatou ma le faamoemoe i le manuia mai le Atua. Amene. Aleluia. Ia ua maua atu le tatou valaau, talofa. Saunoa mai. O lea ua i ai le laina faamolemole. Ia. Saunoa mai. Ia. Faafetai mo le avanoa. Talofa. Na ou i fafo e ona fui lou togalaau ae. Ui. A lea ou te sau i totonu ae faalogologo atu lea e. O via le avanoa le laina mo talosaga. Aleluia. Ia, Happy New Year, leaga o lea faatoa oo atu i lona laina. Oh, glory to God. Hallelujah. Hallelujah. That sounds so nice. Yeah. O. O le upu lava ia ta te matauina. A maua loa le avanoa, make the most of all the opportunities. O ko takataramana. Ia lea la ua ou ua ou ua ou tago atu lava lea aumai lau telefoni faapea se i ou vili. Oh, faafetai lava. E faamata o au le avanoa lea e tatau ona ou vili atu ai. Amene. Ia, amene. Amene. O au o le tagata e e tau atu pea, o au ou te i ai foi i fono tatalo a nisi o tinā. Viia le Alii. Fai le matou intercessory ministry Oh, ma glory to God. luga i le faafeagaiga ua malolo manumalo. Sana. Ia, e talitonu lava e te lua tou te silafiaina. Ia, aleluia. O Reverend Faasoa Talalelei ma le Faletua Oneone. O, viia O le le Atua. malosi, o le, Amene. e pei o le, o le faamalosi lena lea ua aumai ai lava lou loto tele. Aleluia. Ou te vili atu ai. Oh, praise God. Auā la fai mai e, e, e te manaomia loa le fesoasoani i se taimi, ae ese le, o le mea lea na tupu ia au nei i le aso nei. Aleluia. Lea ua fetaui tonu lava ma lou sau i totonu o faalogo atu lea aumai le E avanoa. alofa le Atua ia te oe. Amen. Yes, it's God's timing. Ah, Yeah, it's the amen. right time and the right place. It's the right time. Viia le Alii, faafetai i tou afioga. Aleluia. Luga foi o faletua ma tinā matutua Viia nei Ieova. ona i ai le galuega ua valaauina. It's a calling, special calling for us. Amen. Amen. O lena tou te faia le galuega i luga o le o le leitio. Aleluia. Faalogologo atu ai, e i ai lava taimi ou te vili atu ai. Yeah, Lea la I ua ou think. vili atu lenei afiafi ona o le Aleluia. mea na tupu le aso lenei. Amene. Yeah. O le, o le, o le faafitauli, o lau telefoni, ah, lea na ou fai ai ai. O le telefoni a au, e i ai le messenger, pei foi ia outou telefoni. Amene. O le messenger lea, lea e ala ai na tau faamatala atu, o le pogai lena o le tupu o le faafitauli. Amene. O lau telefoni la, ua, ua lua ea vaiaso talu ona le maua. Ua ou le iloa po o fea ua ou fiu e sue. Mai kaulia ke kago koe reinstall pe a e ai a taimi ke aua lost. Ah. Ia. Ia le ngā la, na o pili la lea i ai. Lea ou kago lea koe install le isi messenger. Ia. E iai lava isi mea ke kago ka alo alo i le telefoni. And then I rang my brother i Samoa, lea faaume le tala, ona o le mafuaaga o lou ika. O ou alu loa i le, oi o lea la ou kago loa la pay out lau lau telefoni on the first, ah, masina lenei. Aleluia. Oi, a ma lou kago kuga e sue na o le $60 plan. A ua i 300 mo le mea la lea ua ou tei. I went to the Vodafone i o New Zealand. O ou sau lea ou fai atu. O le a le mea, it was shocking. Ae o le mea ou te fai atu ai, I know someone took off. Ia ka ilo pe i se mea ua kakago i ka o omi. O ngei telefongi, ia po o le mea ua ka ika i ka ia ika, a le ua ka ika i o. Pei o le uiga lena lea faamatalatala atu ai le mafuaaga. Ae o au, e vave aga o solo ika. Ae e iai lava le taimi ou te ika loa e raise my voice, ia na ou pisa ai i o i lau vaega. Ua ou alu faalua i le taimi lea i o lea na faia lau telefoni. There was a time e le i leva foi, na whakagofi ke e au whai mea ua alu i luga lau pili. Ae ae whai koe whai mea ua ave ese lau device. There is a safety device. Ah. Okay. Ua ave ese, au ke le i ave ese a. O ke le iloa po o ai, I didn't say anything. Ia o mea ngā le kupu i lau telefoni. Lea la ua oo mai le aso nei. Ua oo mea lau faaiuga ua ou sau anga nei, na ou toe oso ai i o e toe siaki. Ua ou alu i le WINZ totogi. Ia lea la ua uma. A lea o ke ala atu, ae fai mai e leai e le o e le i maua atu le payment. Ou fai atu, ua leva na, na sau le Tuesday ke ofo le kou le siaki o le system. Ui ae fai mai e leai se mea ou fai atu, oh my goodness, ia ua ka le lava la ogasai o pisa ia ou fai atu, you know what? Ua lava ai loa foi i le telefoni. Ke aku la ku lau telefoni i le apavai. Le apavai le la kia ia ke le koe fia fai telefoni. So that's the reason why ua uika ia raise my voice ia o koe kapenga lau ako filemu o koe laa mai loa ua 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 faapea ka fefeia ke au ua malo le tiapolo a. Ae ese le manaia o le tou leaga e leai ai isi i luga o le laina, ae e avatu ai lau tatalo e faamolemole lau talosaga, faaaogaina la outou ma polokalame matagofie, faamolemole tatalo ifo lava mo le O le auvaega ia o le Vodafone ua ou le iloa po o a lakou ua taumafai e rip off au o lau tala lena. Ua vai ua aveese lau messenger a lea a fai au call lea ou te faapea au ia le talanoa i le messenger. Ae aumai le pili ua 300 ou fai atu fea sau ai le pili ae fai mai o lau call na fai i lou brother. Ou fai atu oh my goodness. Ia. Ou fai atu ua le iloa lau mea ia o le mea lena a ua kaikai lava ae faafetai na aumai le agaga o le filemu ou sau loa ou moe. Lea la ua ou kei mai loa ou alu fai lau tali a lea ua aumai le tali o le o le o le tuu atu i le Atua. Amene. Fesoasoani mai lea, ia faamolemole a outou afioga. Ia viia le Atua. Mo lenei matua. Amene. E manaomia lou igoa pe leai? E manaomia lou suafa. I le ata. E, ua e laumata fiafia mai. O au, ou te fiafia. Ia, Au te fiafia ia. i le Alii o lou malosi lea. Amene. Ae e i ai lava taimi ia e pei e le, pei ona ou talanoa Ia. atu. Ou te mafuta i le Atua i le tatalo. Ae once you're upset of something, Ia. that's me. Ou te ma'i foi e i ai foi aga ia, but rebuke it all in Jesus' In Jesus' name. O lea ua ou malosi i le mana o le alofa o le Atua. But Amene. o lea e fai lau tala, po o telefoni nei, o le technology lea ua tutupu mai ai nei faafitauli. I think the devil is flying around, ua le iloga se mea e tapue atu ai tatou. Ia. Lea la ou te fai atu faamolemole. Ia, okay, o lea la tatalo atu loa, ae o lou suafa. Faamoemoe foi la outou tatalo. Amene. Faamolemole, o Lalau Pepe lea i le luga o le Lalau. telefoni. Lalau Pepe, e ese la le lelei o le Atua, e ke iloa oe, e i ai mea e tutupu. Amen. A Yes. ia. Ae le fai mai le tala a le Tusi Paia, e le gata foi lea, ua latou mitamita foi i puapuaga. Amene. Yes. Amene. That's right. I enjoy. Ina ua latou iloa o le puapuaga e tupu ai le onosai. Ma le faamoemoe. Amene. Ia lea la, Amen. le ua Ioe, test o nei lou afea. onosai i lenei afiafi. E te silafia, e le na oe e maua ai. A, e maua uma ai foi a tatou i se taimi. A, ia, ma ka sau a lea o ka mofo ma ka kilokilo i se koga laau ma ka kilokilo i ai. Pe Iesu, o e i ai le mea nei na e fai mai. A, ua manao se mea, ua valaau atu, tau atu ia te oe. Amene. Ioe, o le mea lea Iesu, alofa mai, po o ai ua tago i le kelifogi a le loomatua. Te iloa e faapena foi la ka ika kelifogi. Aleluia. Ia, a ua ta faapea. Ia, e fai atu le telefoni i tamaiti fai mai, Mom, don't be mad. Your phone must be somewhere there. Aleluia. Ia, ngo fai atu lea, ia, come and give me a kiss. Aleluia. Ia, e se le manaia o lou faalogo atu na ua e laumata fiafia mai. A ea lalau. I am always happy. Ia, you see, fai mai fiafia lava o ia Ieova, ona faia lea e ia o mea e manao i ai le loto, fai mai o le onosai e tupu ai le mautinoa, o le mautinoa e tupu ai le faamoemoe. Amen. Amen. Hallelujah. Ia vai la ese le lelei. Ah, fai mai la, o le faamoemoe foi, kākou ke le mamā ai. Amene. Amene. Aua ua faamaligi mai le alofa o le Atua i o tatou loto e le Agaga Paia ua foaina mai ia te i tatou. Leaga o kākou, e managa la e maka, e makamaka a ika mai a i ai le tiapolo. E taumafai e sue sina mea, ai but you're a loser. Amen. I am more than a conqueror in the mighty name of Jesus. So therefore, Lord, I pray for my sister. Amen. Our friend today, as she called, it is a good reminder. Not her, but for most of other people too, they are not calling. Le Atua, ai o loo faapena ona tutupu ai ia, ia faiga nei. Aleluia. Ioe, e i ai taimi ua aumai le kelefogi, oka se kele o le pili, ae ke le iloa pe o agafea na faaaoga ai, a ea. Ia, ae faafetai atu ai i le Atua Tama, fesoasoani atu faapena na e alofa mai ina ia faatonutonuina nei mea uma, aua ne i faaopoopo mai ga le ika ia te ika, a ea. O lea, le uso pele ea, Ia agalelei atu le Atua ia te oe i lenei afiafi. Amene. Viia, o oe ma, ma le, le, ma le upu lea ua aumai, e le na o oe ua avatu i ai, ua aumai mo i tatou uma. E i ai foi nisi o la e faafogafoga mai i ai, ia ua faapena ona aoga uma i ai le upu a le Atua, aua o le Afioga a le Atua, o le sulu lea i o tatou vae, ma le malamalama i o tatou ala, maga o lea ua sau le isi tatou valaau my dear. Ia faafetai lava i outou Ia, tofa ia soifua. Faamanuia le Atua. Aleluia. Thank you. Ia, faatalofa atu le valaau i luga o le laina. Faatalofa atu le valaau i luga o le laina. Talofa atu ia te oulua faletua. Talofa. Leai ua ou vili atu, leaga o lea ou te faalogologo lava i le leitio. Faafetai tele, e ese le tamalii o saunoaga na na ou faalogo atu o le lafo lea. Amen. Ioe, ou te, o lua saunoaga na lafo i le tiga lea, ou te le iloa tau le matagofie ma le lelei. Oh, viia le Atua. Ou te le, o au e le o ma o le leitio. Ia. O au o Dr. Magele. Okay, Magele, Dr. Magele. Glory to God. Se, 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 se i tausaunoa laitiiti fai i luga, son, o, o tamā, o, o ngo le kau le lagona atu lau siufofoga dear. Oh, ia, leai, o, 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 o au o lea ou te faalogologo i le leitio. Oi. Ese le matagofie o lua saunoaga na ave i tiga. Viia le Atua. Ese le matagofie, ia o ai o le a tetee i le, i le polokalame lenei afiafi. Amen. Ou te faafetai tele atu lava ia te oulua. Aleluia. I mo fautuaga ma musumusuga lelei mai le Tama o le Lagi. Amene. E momoli atu i le lautele o le atunuu. Faafetai foi i le Atua ona o lou valaau mai. Ioe, ia o au o Magele, Dr. Magele. Dr. Magele. Dr. Magele. Le leitio e sau nei lou fale. Ae ou te faafetai tele lava na lau vili atu luga o Aleluia. E se le tamalii o lenei o lenei faletua po o lenei foi tamaitai. Praise the Lord. I le polokalame lea ua aumai, ia ae ua lelei nei Ia, faalavelave. faafetai lava. Avea foi oe ma faamanuiaga i lenei afiafi i le suafa o Iesu. Amene. Ia, tofa ia soifua. Faasoifua. Faasoifua. Aleluia. Ia faatalofa atu. Aleluia. Glory to God. Ia, Fai mai, sisi a tā tatalo po o le a se tatalo e tuu atu e le Atua i lou loto, sister? Aleluia, ou te fia tatalo mo i latou o lo o faapena ona nofo sala i falepuipui. Aleluia. Aleluia. O le Roma, Roma e 8 o lona fuaiupu e 31. O lenei, se a sa tatou upu i nei mea? Afai ua aumai tatou le Atua, O ai se faasagatau mai ia i tatou? Amen. Viia, viia lava oe lo matou Tupu, lo matou Alii. Amen, Lord. Aua e sasao ma ona mea ia te oe le viiga. Te pale i lou viiga, i te ula i lou viiga, i te ofu i lou matagofie, te pulupulu le ia puipui o lou malamalama, aua o le lagi o lou nofo alii lea o le lalolagi me tu ai ou aao. Faafetai lau upu lenei afiafi, luitau ai lo matou ola auauna mo oe ma lou finagalo le Atua. Matou te manatua o matou uso ma tuagane o lo o i le toese. Tama, o lo o nofo sala i latou i aoga faasalaga, e fulitua i le leaga ae foi mai e foi atu ia te oe. Aua na e fetalai e te le i sau i e malolo a o e mama'i ina ia faamaloloina, e siitia atu ai lau fanau i toese i falepuipui. Tama, pai atu i ai lou alofa, pai atu i ai lou agalelei, o a faasalaga o lo o i ai latou. Tama, ua e fetalai lava, ua na oe lava Iesu le ala, upu moni ma le ola, matou te sao atu ai ia te oe i lou siuafa Iesu. Amene ma amene. Aleluia. Glory to God. Hallelujah. Ia, ou te fia faia foi se tatalo ona o lea e le o toe i ai se ta, e le o i se valaau o sau a ea sa, oi, e, e lua call, okay. Ia, viia lava le Atua. Praise God. Ah. E, o tātou e... A ia, e leai lava se isi o tātou e le i ai se faamoemoe. A faapea e te alu i le aoga, ona e i ai le faamoemoe o nai au matua ina ia maua se mo oe. Aleluia. Ia faapea foi e gasegase se tasi. Ia e saili e i ai le faamoemoe. Amen. A, o le faamoemoe mai. Aleluia. Ale, ia, ale gata foi afea o Iesu fatu le valaau luga. Talofa. Talofa. Malo soifua tinā. Ia, talofa tinā. Ia le telefoni vili atu faamolemole lava tinā. Ia. Manaomia lava se tatalo mo lou vae. Tatalo mo lou vae. Ma le fomai o le Pins Nerve, please. Tatalo mo lou vae a. Ia ua aafia ai lou hip. Lou hips? Le lava ia. Okay. Ia, a oe lou suafa dear? Sia. Why? Sia. Sia. O fia? Ia. O fia. Ia. Le lava. Ki fia kalo. Aleluia. E te iloa la oe, lea e te maua mai e, e lau, e, ia, ia, ia lau saunoa, o lea te tatalo i le faamoemoe. Amen, ia. Oi, o lea te a, talanoa i le faamoemoe. Amen. Ia, o le Roma na e lima, le fuaiupu e lima. Amen. A lea la ua ou maua atu nei i lau saunoa mai, e i ai lou faamoemoe. Osana. Ona e te faamoemoe ina ia faapena ona malolo lou vae. Amen. Ia po o lou aao foi ia ea uso. Ia. Ia, aleluia. Ia e le o se faamoemoe leaga lou faamoemoe. Amen. O la e, o le faamoemoe, e tusa o la e i ai lou manaoga. Amen. Ona e aoga ia le malolo o lou aao, ina ia lelei ai lau savali. Osana. Aleluia. Ia ma faatinoina ai nisi o fuafuaga e tatau ona fai. O le tatalo la lea i lo matou Atua, o le faamoemoe e taunuu, o le laau o le ola lea. Amen. E i ai le faamoemoe o lou afine, ona e fia malolo lona vae. Amen. Faamolemole lo matou Atua. I le agaga o le faatuatua, e tautalagia ai le mana o lau upu. I le suafa manumalo Iesu Keriso ina ia pai atu ma le mana. Amen. Pai atu ma le ola. Osana. Aleluia. Praise God. Ia faafouina ia le malosi o lona vae, o a se pona ivi se itulou, po o se aano o le vae, po o se pau o le vae, ua faapena ona faaleagaina po o le a lava le mafuaaga. Amen. Ia tama, e te silafia lava mea uma, ae ua matou atu faatasi ma lau afafine. Amen. I le suafa manumalo Iesu Keriso, ia faapena ona ia taliaina ma faapea atu, Iesu, alofa mai, avea au mo ou afafine. Ou te fia talia oe avea mo ou alii ma faaola aua o oe ou te ola ai. E fai ai le faamalologa o lou vae, faaatoatoa mai lou malosi, aua e lelei o Iesu e atoatoa ai mea. Aua e leai lava ni fasi mea e aumai a le Atua mo i tatou, na o mea atoatoa lava. E atoa lona alofa mo i tatou, o lona finagalo, ia tatou ola manuia, si ou uso e, manao Iesu e te soifua manuia, soifua talia o Iesu Keriso, e le gata ina e soifua malolo ma manuia lou aao, a ia faapena foi ona manuia tatou i le ola e faavavau. Oh, glory to God. Tama le suafa manumalo Iesu Keriso, avatu le fiafia i lona loto, ia ona lagonaina. O ai foi se isi o le o fiafia i ai, faamagalo atu i ai. Amen. Hallelujah. Aleluia. Praise God. Aua o au afioga, fai mai, matou faamagalo atu, ia ona e faamalolo, faamagalo mai foi e lau afio ia te i matou. Lo matou Atua paia e faailoa ma faapupula lou malamalama i luga o lou afine, le a se mea o lea o fiafia ai, o oe o le Atua e maua ai le fiafia. O ko takataramana sakarahisi kirianda i lou suafa Iesu. Amene. Amene. Ia o te manatu toe tasi le valaau. Fai lava. Fa, fa, o talofa. Ia fa soifua, fa soifua uso. Aleluia. Ia, o lea ua toe sau toe tasi le fai mai, ia, ia sau toe tasi lava le ma avanoa lea i ai ma oe. Ia saunoa mai loa. Ia, talofa. Oi! Aleluia! Talofa soifua ia te oulua faletua. Ia talofa. Ia, o talosaga po o Salome lea? O talosaga. Talofa oe le faletua o le faafeagaiga tau i le lagi. Aleluia. Ia viia le Atua i lenei itula afiafi. Ia faamolemole faletua ou te manaomia se tatalo mo si ou aiga, ae le a matou aiga potopoto ae le gata foi nai o matou aiga i Samoa faapea foi o matou aiga i nei i Niu Sila nei, aemaise foi ia ia au nei tinā, aumaia se toafilemu ma se loto filemu ia te au i lenei afiafi. Ia aumai ai pea le agaga o le Atua e nofo i totonu o lou loto ma lou agaga. Mene. E o lo o faapea ona faifai mai ma ma aumai tala e le fetaui i isi o tagata o aiga o tagata. Ia faamolemole lava talosaga o le tatalo lea ma le agaga faamaualalo mo talosaga e molia mo matou foi faamolemole. Hallelujah. Viia le Atua. Glory to God. Te iloa la oe. Ia. O ngā e, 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 e ke whai a amio lelei. A ea. Amene. Ia e pe e i ka ka whaalavelave ki roa e ka whaamangalo. Amene. Fai mai, o lenei ua tau amiotonu ina i tā ke longa o se kanaka whaakuakua. Hallelujah, o lea, ua tātou lelei ai ma le Atua. Amen. Ona o lo tātou alii o Iesu Keriso, e te iloa le finagalo o Iesu le i ai, e ke mana'o kākou ke lelei ma le auvaega lena. Amene. Hallelujah. Amen. O ka o ka se lelei o le Atua. Pai oe, aua ne i avea le, le se e avea ma mea mamafa my dear. Yes, yes, Hallelujah. Praise God. Tama, e le suafa manumalo Iesu Keriso e ou le pule, e ou le mana. Amene. Amene. Oli, oli mātou i lau afio. Amen. Viia le Atua. Praise the Lord. Auā foi e lelei fai mai, oli oli i le Alii. Amen. Yes. Lo tātou faamaoni. Amen. Auā foi e faamaoni oe tamā. Yes. E le suafa manumalo Iesu Keriso, o lenei tinā o se tinā e fiafia ia te oe, se tinā e alofa i lona aiga. Hallelujah. Aleluia. Yes, Ae ua Jesus. mātou iloa, e i ai lava ala le fili e taumafai e faalavelave, a o ia o le mea Amene. faiaina. Yes. Praise God, te iloa oe. Yes. E manaomia lava le faaeaea i luga o lou ulu. Amene. Aleluia. E Amene. vai atu o mai talofa uso, talofa tinā, e e se mea ua sese ai le loomatua. Amene. Aleluia. Praise God. Aleluia. Ia ua outou iloa foi le tou uso, afai ua i ai sou faaletonu, se mai e tatou faalelei te ua afio mai Iesu o tatou faapenei. A e tino. Yes, Lord. A e sister. Amen. Amen. Aleluia. Le Alii e lo matou Atua. Yes. E tuuina atu lava i le agaga faafetai le tinā lenei. Amene. Amene. Ia Taimalie mai Putau ma le aiga. Aiga lautele, aiga potopoto, aiga mao, aiga lata mai. O le nofo a alo, o uso ma tuagane, o susuga i faafeagaiga o lenei aiga. Oh, hallelujah. Avea i laua o ni taitai lelei i totonu o le aiga. Faaoao i ai le loto maualalo ma le agamalu o aga ia e fiafia i ai Iesu. E maua ai le manumalo. Amene. Amene. E olaga nei, e manumalo ola e faavavau. Amene. O kota kataramana. E paia Ieova, e paia. Hallelujah. E paia lou finagalo le Atua. Amene. E paia lou alofa e lelei ai aiga. E toe fesootai ai mafutaga. Amene. Aleluia. Yes, Lord. E lelei ai va uso ma tuagane. O matai ma le au tautua. O atunuu mamao ma atunuu latalata mai. E i ai e se mea e faigata i lau afio. Ae i ai e se mea e lilo i lau silafaga. Oh, hallelujah. Le Alii e lo matou Atua. Avatu le loto fiafia. Aua o le fiafia i lau afio, o le malosi lena o lou afine. Ia, aemaise o le tama o le aiga. Avea i laua o ni faataitaiga matagofie e faasusulu atu i lona aiga, faasusulu atu i le ekalesia, faasusulu atu o ai lava e, o lo o e finagalo le Atua e faasusulu ia atu i ai lou, lou ma. O le matou tatalo lea, tama ea, ia faafetaia ma faamanu ma faaneeneina lou suafa. Pai atu ou aao mafanafana, milimili atu lona tua ma lona ulu ma lona loto. O se tinā e alofa. Oh, glorify your holy name, Father God. Ia maualuga lou viiga tama i lenei afiafi. o i latou uma na valaau mai, aemaise o le afafine foi ma lona manaoga e ala ia Keriso Iesu. Amene. Amene ma amene. Ia, praise God. Hallelujah. Ia, e mo'i lava le upu, a talosaga. Ia. Ia, a mai ua vaai mai tagata tagata e filemu ma loto maulalo. Ia. Ia, o le ala lena, ia, ta te musu e fai se tala ae o la e vaai mai o te foliga i le Ia, faamaulalo lelei atu o tele lota oi. loto. Amen. Ia, ae faafetai tele lava mo talosaga Amene. matagofie. Ia, ia Iesu. Ia. Ia le Atua, fa soifua. Fa soifua my dear. Ia. Hallelujah. Ia, Samoa ai. Ia, e avatu lava le viiga ma le faafetai i le Atua, ia ona o lo outou sagisagi mai foi ia ma valaau mai i la tatou fono tatalo. O la tatou fono tatalo e fai faatasi. Auā foi la, o la tatou sailigamalo, e tasi lo tatou Atua lea tatou te tapuai ai. O le Tupu mamalu, Tupu sili le aoao o mea uma lava i le lagi atoa ma le lalolagi. Aleluia. Ua faia le togi ola mo i tatou. Aleluia. E le gata i togi ola, a le faamagaloga. Ia, ona faapena lea ona toe afio atu le Alii i le lagi, ae afio mai lona Agaga Paia. Ia faafetai Agaga Paia lo matou mafutaina o lau afio i lenei taeao. Suafa manumalo Iesu Keriso, faafetai Samoa, ia aemaise foi, ia o le faafetai foi i le Alii, a o le tatou alaleo faasalalau, e ese le tamalii o lenei tama. Ia faapena ona e agalelei le Atua o ona tofiga o lo o i ai. Ae le gata foi lea, o lona tulaga matai, auā o ia o se, o se matai ua uma ona faaauina le Atua. Ia i lau faauuga mana ia te ia ma lona tumuai se o atu i le alofi o ona vae, faamatagofie atiliina lana gagana e tautala i ai i luga. Ia faamanuia foi le uso nei. Ua mamafuta, faamagalo i maua i se faaletonu. Ia aua e se, e, e, e a foi. E, e, e poto lava le tautai, ae se a le atiama a ea. Ia Samoa o la matou faatofa atu lena i le nei afiafi ia, faafetai tele lava tofa ia soifua Samoa o talosaga Puletiu Atoa Seiuli Puletiu Atoa. O Mataiva, Tuloto Leau Misipati, manuia faigamalologa Samoa. Tofa ia soifua Samoa. Praise the Lord. Kura mana sakara Le Alii e le Atua. By the way, we are sisters. I'm the pretty sister, yeah. So I'm the other sister, third of the family. Amene tama. Amene Ieova. Haleluia Ieova. E ifo. Mea uma e fai manava i lau afio. O ai. Ieova. O le amataga lea o le poto pe a matou matatau ia te oe le Atua. Amen. Hallelujah. Ioe, atunuu uma mai i le vii ia Ieova. Hallelujah, Ieova. Amen. Amene Ieova. Aleluia. Oh, hallelujah. Praise God. 1593 Amo Radio Samoa. O le Casa Beds and Appliances o le tali o ou manaoga i oloa e faatotoga ai lou maota i ni taulelei toe anagatā e maua ai moega e gaosi i totonu o Niu Sila faapea se ti nofoa o le potu malolo, laulau ai ma nofoa, TV, laau pese, pusa aisa, masini tālavalava, telefoni feaveai, ma isi. Afio ane loa i le 474 Great South Road o Tau po o le 379 Great North Road i Henderson. Le Casa Beds and Appliances, telefoni 0800 222 548, 0800 222 548. Talofa lava Aotearoa, ua tatalaina nei le auaunaga a Eveni mo au faatauga i Aukilani, Niu Sila. Numera 1 John Coulter Drive i le Auckland Airport Shopping Centre. Tafatafa tonu lava le Warehouse ma le Countdown. Lau fale ufu lauiloa le Eveni, Auckland Airport Shopping Centre. Afai o lo o saili se aoga amata mo lou alo, aua loa e te toe popole, o le Galaxy Childcare e tele ona lala i Aukilani i Saute. E toatele faiaoga agavaa o le a aoina le fanau e i ai aiaiga faapitoa pe a lesitala lou alo. 30 itulā, free. Avanoa le van a le aoga mo femalagaaiga a le fanau, free. Maua meaai a le fanau, free. E i ai aiaiga faapitoa mo nisi faamatalaga, faafesootai i le 021 083 27 297. All I hear is Radio Samoa, Radio Samoa, Radio Samoa. 1593 Amo. Radio Samoa. 1593 Amo. Ua. Samoa. O le siufofoga Samoa, Radio Samoa, 1593 AM. Se kia Radio Samoa. Lea ua tulai mai le tatou taimi i le uati i lenei foi vaega o le afiafi ia ma le tatou polokalame faagasolo. Toe 15 minute le totoe na tā lea o le itula 10. Ia, toe pau foi na o tā minute ia totoe ona taualuga ai foi lea ia o le tatou polokalame aemaise o le tatou tautua i lenei foi vaega o le afiafi. Ua faamatafi atu le tautua nai tina, ia pei ona i ai le tatou polokalame faagasolo lenei afiafi o le tatalo mo oe, ia po o le pray for you pei ona masani ai a tatou polokalame i afiafi o aso Faraile taitasi i le tā tonu o le itula e 8. Ia ma e manatu ia ua i ai le faamalologa a le Atua mo tatou uma lava. Ia le gata foi lea o i latou sa maua mai ia avanoa i luga o le tatou laina, ia ma maua foi le avanoa e tatalo atu ai nai tina ia e tusa ai o le tatou polokalame o le tatalo mo oe. Ia ua lava foi ia le faasiligamalosi le gata foi lea o le faamalologa a le Atua ia maua i tatou uma lava ia o lo o feagai ma gasegase o le tino. O le tatou tatalo foi la lena i le Atua i lenei vaiaso aemaise foi le faaiuga o lenei vaiaso agalelei mo i latou o faapena ona feagai ma ma'i o le tino le gata i totonu o Niu Sila nei, tatou atunuu o Samoa, ia faapena ma so o se atunuu o le lalolagi pe a faapea o lo o e maua mai ai le tatou polokalame. Ia, a faapea e le i maua sou avanoa i lenei afiafi, e mafai ona toe maua le isi ou avanoa i le aso Faraile o le vaiaso a sau. Ia, ona faagasolo ai foi lea o a tatou polokalame pei ona i ai. Faamanuia le Atua i nai tina, le toe taliu atu i maota ma laoa. Faamanuia foi le Atua i polokalame faagasolo o le faaiuga o lenei vaiaso. Ia, aemaise le tatou polokalame o le tatalo mo oe, ia pei ona i ai lenei afiafi. Toe faalofa atu, faatalofa atu, ia le tautua le Radio Samoa 13 amo ina ua 12 minute ona tā le 10. Penina Tiafau ma nisi na faatuga mo tatou i lenei foi vaega o le afiafi. Faatalofa atu ma faamanuia atu lenei afiafi le tuafine ia Tea Too. Faafetai le faatasi mai le tuafine Maria, ia le foi mafuta mai le tatou polokalame Lalau Taua, Taua e Fā Pepe. Alofa atu, ia le gata foi lea nai Fenelevi ma le toatele o nisi o tatou paaga pei ona i ai Penise Taavili, malo le soifua manuia. Victoria Emeleota, faafetai le faatasi mai lenei afiafi ma le tatou polokalame Radio Samoa. O le nuu o te sau ai, o le sami lava e tua i ai, le vaaiga faamoemoe i loto lea i le vaai. Matagi timuga le vevela tele o le la, le alofa na fai ma ona talita. Susulu ma ua malamalama ai, le alofa na fagota i le tina tautai, le fatu sa lulu maloi mata o au taulaga ua ola ai o agaga. E le gata i le tina, suisui tau au le tama. O le ale e vanu, a o inu i le afu. A o soso mai le tai, e le i talia i ni vai. Sa i le alofa o taoto i le aliti tai. O le sea tuitui, fugafuga limu ma le gau, figota ia na momoli mai a le feau. Susulu ma ua malamalama ai, le alofa. Tufoga matagofie lena o le Oski Band ma nisi na o fatuga o Siona Papao. Taualuga atu ai le ta polokalame lenei foi vaega le afiafi aemaise o le tautua le Radio Samoa 1593 Amo. Faafetai le faatasi mai, faafetai foi le mafuta mai, ia, mo le tatou tautua, aemaise o le tatou polokalame pei ona i ai lenei foi vaega o le afiafi. Faamagalo se faamatalaga ua le tautamalii, ia, faamagalo foi le tatou tautua lenei afiafi. Ae ia manuia malologa o lenei po, manuia foi fuafuaga ma feau ma galuega i le faaiuga o lenei vaiaso aemaise o le sauniga lotu i le aso. Sa feiloai tatou i le aso Gafua i le alofa ma le agalelei o le Atua sau se fanua seuseu faasoifua ia. DJ.